Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Nos pi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Big Four. Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Gane. Loto cinco. Katochi one off. Multi X Lucky tres. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Alright, I got you. Yep. What the? Si ta conectando, si ta conectando. Ta Carnaval 70, Aruba hende ta celebra nos cultura. Si ta conectando. Si ta conectando. Hula, hisa, man na aire, move cubo. Sita, sita. Sita, sita. Sita, sita. Tur caminda. Si ta conectando. Sita, bo sponsor oficial di Carnaval 70. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Y bo tabata sa cu Subway ta sirbi breakfast henter dia? Sí, te hasta anochi. Puntra pa bo pan cu webo y keshi cu opcion di ham, bacon or steak. Top it off bo saus favorito. Subway, make it what you want. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, tabata mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasi, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I esei par basta aña mi hermano a rekomendá mi pa bin Dòkter Bermúdez i mi disidí di bin kinan. I Dòkter Bermúdez ta rekomendá mi pa hasié e manera di laser fenotomia ei. Ora mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin. Ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. Duna mi mas Pepsi den mi glas Den carnaval mi ke mi quesadilla pa mi subi caya fura Bo sa un bon Dale gooi bon friu pa bo refresca Bo sa un bon Pepsi e ta Lag'e penetra Bo habri e jug y tin Pepsi Tin taco pe cu su bestie Burrito tin pa tur hende Den carnaval nos ta incendi Taco Bell Pepsi cu Taco Bell Taco Bell Pepsi cu Taco Bell Sabor ta candela dela Taco Bell tin e condomina Y un poco compara Leef mas den carnaval Pepsi cu Taco Bell ta candela. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yar of un binti yar completo, e baki ta completamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 y Mister Bucket ta ey mas cerca di bo! Oh carnaval is calling Oh we up on the road J'ouvert morning jumping like so I see the picking up, the picking up, the picking up a culture there Made in Aruba for the Caribbean The soca calling What you drinking? Celebrating 70 years of carnaval Oh the party calling Oh we like the parade I feel like Aruba's calling I chill for everybody Oh ping like a ping like a Chill, drink responsible. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Trempan, pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Baconator fans, check esaki. Wendy's a duna net un toke extra. Nobo, nobo. Teriyaki Baconator. Ku seis strip di bacon. Teriyaki Baconator. Ku toke hapones. Teriyaki Baconator. Ta Wendy's di mes. Por tempo limita. Ban buske. Teriyaki Baconator. Dushi. Teriyaki Baconator. Wendy's, different inside and out. Gana premio instantáneo ku Nagico su Carnaval Raffle. Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishita nos ofisina na Dakota i partisipá den nos kampaña. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, aki bo ta mira. Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. I Airtec so tinele. For di 1983 cu un total di 47 corona, 35 di nan riba su nomber, The Masterpiece of the Millennium, The King of Calypso, Mighty Talent ta hiba bo back to the park djabièrnè 19 di januari den Centro di Bario Brasil for di ocho or di anochi pa bo feel e Lago Sport Park vibe. Cu entre otro Musical Time, Lady K, Long Roy, Groove Master, Bingo, Blackie, Diamond Chef, Special Guest, Mighty Red, Mighty Campo, Mike Super Desco, Mighty Cleffy, Tattoo, Rusty, for di Hulanda, Lord Cachete, Oreo, Lady Ice y Mighty Talent cu tur su Calypsonan cu a marca historia. Plus, e nobonan di 2024. Early Bird Tickets ta 35 florin riba e prome dianan di venta of yama reserva pa bo garantisa son di bo na 566 18 18. Djabièrnè 19 di januari den Centro di Bario Brasil, Back to the Park cu Mighty Talent and Legend. Keda afó, no tin opshon bai. I hear you. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Un felis merdia, un bon bini den bo noticiero di Enfoke. Nos ta kla pa kuminsá ku e noticiero. Manera semper, nos ta gradisí Dios pa un otro dia. Nos ta pidi Dios forsa pa ese dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. I si bo ta buskando algu di kome, shownan, mesora mi kier rekordá bo riba restaurantnan. E restaurantnan ta warda bo. Awe Red Fish ta habrí i nan ta warda riba bo awe djamars pa bo bin kome un bon piská, un kalkó krioyo, krokèt di piská, keshi, e funchi asá ku keshi, mochi di djampou, Piská kora hente yega serka nos na Red Fish nos ta warda riba bo. Aroneis Food Express ta den Lifeng Supermarket. Nan tin kumindanan masha dushi mes pa bo saboriá bo dilanti pa diesun sinkuenta, diesdos sinkuenta, diestres sinkuenta tayo di kuminda pa bo saboriá di Aroneis den Lifeng Supermarket. Bo dilanti nos ta saka e kuminda. Wendy's Salada, Baked Potato, Galiña hasá, sandwichnan sabroso, tur ta warda bo, drive-thru i restaurant di Wendy's ta habrí i ta warda riba bo pa bo lunch awor aki. Kowloon Restaurant ta restaurant chines, esun mas popular, esun sabroso. Awe e ta será, mañan nan ta habrí pa bo saboreá bo kumindanan sabroso na Kowloon. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Awe djamars tambe nan ta será, nan ta habrí mañan pa sirbi e pueblo di Aruba. Subway, eat fresh, eat healthy, sabroso, e wrap ta warda bo, e salada ta warda bo, e sop ta warda riba bo. E ta bini diferente tipo di pan hòrná den Subway mes i tur kaminda rònt di nos isla tin Subway. Nan tin un tambe ka habri na Antraco Plaza ku un parke lòt amplio, bin sinta, pidi bo koi kome i sinta kome trankil. Subway. Café Marilí, Kumindanan krioyo arubiano net pa nort di e rotonde di Ponton, 583 1889. Marina Pirata ta será awe, mañan nan ta habrí. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Loto di dia, 51 mil florin nan tin pa awe nochi. Tambe bo por gana 480 mil florin ku e Mini Mega Plus pa awe. Tambe e Loto 5 mañan e premio ta 280 mil florin. I si bo ta kla pa gana plaka ku e Instacash, no ta problema pasobra bo ta kumpr'é na bo rebendedor preferí i e mashin mes ta saka e ganadó. E Multi-X ta masha popular mes, bo ta hung'é ariba bo wega di katochi òf Lucky Three i bo ta multipliká bo premionan ora ku abo gana. Esei ta ku Aruba su loteria. Tambe Aruba, kòrda riba Marichi Printing si bo tin grupo di karnaval. Anto bo personal ku ta yuda bo den e grupo mester su shirtnan bai print nan na Marichi Printing. Nos tin tur size i tur kolor di shirt na Marichi Printing. Bin seka nos, nos ta warda ariba bo na Marichi Printing pa nos print e shirtnan di bo gusto, e kolor ku bo ke, e size ku bo ke, e kantidat ku bo ke. I pa bo kavel tambe, nada mas dushi i bunita ku boso tur tin boso shirt di karnaval bistí bunita pa bo resaltá den karnaval 70 ariba bo kavel. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan tin pa bo e koffie, e desayuno, shete ora i mei ora ku nan habri. Awor nan tin pa bo, si bo ta deseá, nan tin pa bo un lunch sabroso prepará na Eden Garden na Piedra Plat. Bin lunch, bo tin gana di kome, bo no sa kiko pa kome, bin kome na Eden Garden. Nan tin un tremendo kuminda merdia pa bo pasa saboriá. I durante henter dia di shete ora i mei pa seis or, bo por pasa dal un koffie, bo por dal un te, tur esei nan tin pa bo i ya bo sa. Tambe mi kier a bisa bo ku mi kier a bisa bo ku e hardcore ta kaminda ku abo por hasi ehersisio. Nos tin tur tipo di mashin spesial pa abo bin hasi ehersisio. Na hardcore, na Cero Blanco e ta situá, bo por bira miembro i nos tin hendenan pa guia bo tambe pa asina bo train manera mester ta. Sha Wheels and More ta kaminda ku bo por laga tint bo glas di outo. Bo ke tint glas di outo? Awel, bai Sha Wheels and More. Nan ta tint bo glas di outo. Shete 37 39 39. Nan ta bende bo seat cover tambe pa bo outo. Nan ta bende bo stuurwiel cover, tapijt pa bo outo. Nan ta bende bo tambe, of nan ta por tint glas di oficina. Anto e adulto mayor ta haya extra descuento na Sha Wheels and More. Bisa ka nos! Bin tint bo glas di outo. Shete 37 39 39 pasobra un glas di tint ta cuida interior di bo auto y e ta laga bo airco fria miho. Tur esey. Bingo Aruba, djadomingo awor ta den grandi cu e bingo di carnaval. Prome bingo di aña 2024. Esey ta cu Bingo Aruba. Wak pa bo, wak pa bo cumpra bo ticket di bingo. Dies wega tin, hopi placa den wega y e felicidad di tur hende t'ey ora bo ta hunga bo wega bingo di Bingo Aruba. Serbes Balashi tapa kora ta e serbes di Aruba, e serbes di Carnaval 70 pa bo gosa y celebra den gran forma cu bo serbes bon friu ban di bo mientras cu e ambiente ta pasa bo dilanti. Esey ta cu Serbes Balashi tapa kora. Un serbes di Carnaval 70. Pringles y potato chips pa bo saborea durante Carnaval. Sea bo ta den e Carnaval of bo ta sinta na banda, bo no por falta bo Pringles. Pringles ta e snack perfecto pa tur momento. Duracell ta e bateria cu lo yuda bo Den temporada aki tambe ku bo flash di kamera pa bo kamera wak bo tin bo bateria Duracell. Den bo lusnan pa lighting parade, bateria Duracell. I kòrda riba e maskota, kòrda riba bo maskota shownan, kòrda riba e Purina, Purina! E kumin di kachó i kumin di pushi. Anto awor aki a sali un snack perfekto pa bo kachó. E Dog Chow, one of a kind, tasty pouch. Anto ambo, esaki ta un snack di bini su saku nechi asina aki. Anto bo por duna e pushi tambe. Pasobra e pushi a bira yalurs. Pasobra e kachó a haya un snack nobo. Anto di Dog Chow. Probecha buska di bo, laga bo kachó tambe purb'é. Bo ta wak kon e ta bai gust'é. Pasobra ya kaba Purina ta dominá merkado ku nan kumindanan di kachó i di pushi. E ta. E, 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 e ta, e ta, amo, nan ta kai kachó ta keda ripití so ora ku nan saboreá e kos aki. Ta bini su sakita asina aki ku su sous sabroso. Esei ta di Dog Chow. Wak bo buska di bo tambe, pa bo kachó. Lucha Towing ta tackle auto. Bo por yama nan libremente na 593 41 25. Tuma kontakto ku nan, na Lucha Towing. I nan tin truck tambe pa yuda bo ku mudamento i servisio di forklifter. Laboratorio familiar ta un laboratorio Ta un laboratorio akreditá basá riba normanan internashonal. Pa hasi bo tèstnan di kolesteròl, triglicerides, tèst di suku, tèst antigeno prostátiko, un bia pa aña hasi bo tèstnan spesial di sushi. Prevení malesanan di tripa, hasi tèstnan di heru, vitamina B 12, hasi un tèst general na laboratorio familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Manera un dia manera awe cu yen turista e lugar ta yen yen tambe di turista. The Olde Molen, ambiente total. Esey ta Olde Molen cu tin un ambiente te cu tres or den siman te cu cinco or seis or den fin di siman. Y tambe mi kier a bisa bo cu na Olde Molen Tin un snack truck pafó, habrí for di dies or kaba. Ku un tremendo basket. Mi ke bo bai, bo ta traha te mardugá, te tres or den siman, nan te kuator nan ta habrí den siman, te kuator i den siman, den weekend te ku sinku or, seis or, asta shete or. Nan ta habrí pa bo, pa bo saboriá bo snack, saboriá bo basket, tur esei nos tin pa bo. Food Fed i Birkenstock i Backstage Salon ta warda riba bo. Yama nan, sinku ocho tres, 35 djesun na backstage pa hasi bo manicure i bo pedicure. Kòrda ku bo Birkenstock na bo pia ta e kos perfekto pa bo move den temporada di karnaval i keda den style ku Birkenstock na bo pia den temporada di karnaval. La Moderna pa kus di pueblo, nan tin paña pa henter famia. Bisa ka nos na La Moderna buska bo paña na La Moderna pa grandi i chikitu, hòmber i muhé, tur por pasa. Nos t'ei ku bo pañanan di último moda i tambe mi kier a bisa bo ku nos un sekshon di pañanan na bon preis. Dies heldu mei bo ta haña bo blusa, dies heldu bo ta haña un bon kamisa. Bisa ka nos na La Moderna pa kus di pueblo, asta sapato pa mucha nos tin. Do It Center! Ta warda bo tambe pa bo kumpra tur loke bo mester. E verf pa bo verf bo trailer. Si, si, si! Tur material ku bo mester, nan tine pa bo. Nan ta keda na Sabaneta, Kamakuri i Super Do It Center na Shaba ku tin e supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Tur loke bo mester pa bo kas i tambe pa bo gosa di karnaval. Bo koi bebe, bo koi kome, bo fruta, bo berdura, ku bo traha bo kuminda, tur bo kosnan, bo tuna. Yega serka nos, nos ta warda bo na Super Do It Center na Shaba pa bo prepara bo mes pa bo Carnaval 70. Um, un 25 ta e number pa adultonan mayor. Tende, bo ta un adulto mayor, tin biaha, bo ta boso na kas, bo ke kombersá ku hende, bo ta kohe bo telefon, bo ta yama un 25. Anto mi kier a bisa bo tambe, ku nan mes ta bisa bo tambe unda tin aktividat pa abo ku ta adulto mayor por disfrutá den bo tempu liber den un ambiente dushi. P'esei un 25 t'ei number di adulto mayor pa informá abo adulto mayor ki tur tin pa bo hasi. Wing Tun Home Center, esaki ta keda na Rudolf Arendstraat. Sí, nan ta keda na Rudolf Arendstraat. Nan ta warda riba bo. Pasobra nan t'ei pa sirbi bo ku tur muebles ku abo mester pa laga bo kas keda lusi. Mira e mueblesnan aki. Bisa mi ku abo ta gusta e mueblesnan aki pa pone den bo kas. Anto nos tin un layaway plan. Anto si bo yega einan, bo mira un kas riba mil florin, bo ta basa bo mes riba layaway plan, e ta keda mil florin. E prijs no ta kambia. Manera ku bo kai paga e mil florin ei, nan ta kohe e kas i hiba bo kas. Esei ta e servisio di Wintun. Tremendo! Si bo haya un kos ku un baratio, por tal e kosta mil euro, nan a pone woki ta shete shen sinkuenta, bo ta tuma esei riba Leeuwey Plein i ta shete shen sinkuenta bo ta paga. Ke men tur esei ta posibel. Esaki ta na na Wintun Home Center ku tin tur kos tambe pa bo bar i restaurant. Pasa buska di bo, nan ta warda ariba bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas, nan tin bo airco pa bo, pasa buska bo airco na Cool Squad na San Nicolas, so bo bo ta pariba di brug bo ta biba, bai kumpra bo airco, bo airco nobo, kumpra bo piesa pa bo airco, kosnan pa service bo airco, tur esei nos tin pa bo, e gas tambe nos tin pa bo, aya na Cool Squad na San Nicolas. Shownan Auntie Ann. Awor aki a habri na Alhambra. Nan ta warda bo shownan. Bin gosa i come un dushi pretzel. Amo, bo tin esun di cinnamon ku ta esun ku mas mi gusta. Bo tin esun tambe ku hotdog aden. Bo tin esun ku smak di konofló, ku rasenchi, halapeño, pepperoni, masha dushi mes traha. Asina ta pasa un rato i saboria di bo pretzel nugget, pretzel dogs. Ok, bin seka nos, nos ta warda bo. Luna di januari nos tin un special pa bo, kumpra un, haya un gratis ariba e sticksnan. Si, probecha. Esaki ta aya na Auntie Ann na Alhambra ta situa. Candle oil e miho azeta, boter kora taba preto. Esei ta candle oil. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Bon por hera. Candle oil ta warda ariba bo. Bekwin Lottery ta bende katochi di dos, tres, kuater sifra. E premionan ta bon bon pagá. Esei ta Bekwin Lottery, bo sorteo di diario Super Four i Super Five. Kumpr'é, gana i kobra bon. Ecotech tin bo baki di sushi, yama nan, reservá un Baki sushi residencial pa bo pone na bo kavel y tene Aruba limpi. E ruta yuda nos hendenan cu ta haci ruta limpi bente sushi den forma corecto ora cu bo ta disfrutando di Carnaval cu un bari di Ecotec. Nan mes ta bin busque despues. Taco Bell, awe ta djamars, awe ta Tuesday, awe ta Taco Tuesday. Probecha bai buska bo taco awe, buska bo combo, anto ora bo cumpra un combo bo ta agrega un taco pa un 50 so. Kico mas bo ke? Probecha awe riba Taco Tuesday, Taco Bell ta keda na Santa Cruz, restaurant y drive thru ta habri, dining room. Nan tin dining room na Kinikini Building patras di Corte. Nan tin tambe dining room y tambe drive thru riba Sasaki y awor aki nan tin tambe un drive thru na Palm Beach pabou di Caribbean Palm Village. Bay bishita nan, nan ta warda riba bo pa bo busca bo taco awe y awe ta Taco Tuesday. Ka kada kombo agregá un tako pa un sinkuenta so aserka. Altu kar di bo outonan eléktriko. M'a ripará ku tin yen di bou eléktriko ta kore rònt. Sí, m'a mira nan ta kore rònt. Asta nos a mira ku hendenan di Elmar tambe ta moviendo den bou eléktriko. Riba kaya m'a topa nan den den área di nòrt awe, Turibana etsetera. M'a mira nan ta move awe hasiendo trabounan den e área di Turibana. Asina ta, kumpra bo outo eléktriko. Sea konsiente paso esei ta futuro i Alto Car tine pa bo i nan ta ser un deal mesora pa bo. Dolce Express ta keda na Palm Beach pariba di Local Store. Nan ta habri awoki Dolce Express te ku anochi djesunor pa bo mes pasa buska bo pasta, bo penne, bo linguine, bo fettuccine. Bo mes ta traha bo plato di pasta ku Dolce Express kuminsando na diesdos no beintisinko. Ta un ganga ku kita. Bo ta un amante di pasta? Bai buska bo kos ruman. Nan tin e Woohoo Family Pack, nan tin e Cheese Kids Meal, nan tin e Dolce Combo i diferente sous. Tur esei ku Dolce Express ku ta warda riba bo aya na Palm Beach. Kampion Ta bisa bo ku nan tin e piská ta warda riba bo. Sí, nan tin pa bo awe, por ehèmpel, pikuda na mochi, mochi di pikuda, barakuda, tremendo mochi di mulato tambe, tremendo mochi di mulato. Nan tin filet di piská i nan tin tambe piská kòrá di plato. Pasa un rato buska bo piská, nan ta warda riba bo aya na Kampion Self Service ki siboyo pika temperá. Nan tin pa bo tambe, ademas di siboyo pika temperá, na Kampion bo ta haya tambe mainda trempan shutur i mei, bo pastechi, bo kroket, bo hamburger i bo ham and egg. Esei asina ta buska di bo. Ok, shownan, awe mainta trempan. Laga nos kuminsá ku informashon. Laga mi kuminsá un rato. Tende, poko dia mi a pone kaba, pero mi ta bolbe pone. Sushi bani lagun. Awe nos a gara asta choler ta tira sushi einan. Nos tin un par di hende, esaki ta un dje personanan ku a bin tira sushi awe banda di e barí. Tende, e barínan ku tin einan na shownan, zoom e pa mi pa nan wak, pasobra e banda meten, e banda tin manera un semi cholo house e banda. E hendenan ku tin barí poní banda di lagun pariba di eks edifisio di Esso Lagun ta hendenan ku ta paga pa nan barí i korektamente nan barí ta na lòk. E hòmber aki, e adikto ambulante aki, awe disidí òf nan gar'é ta benta sushi. Ya e lugá bira manera un dump. Shownan, ora bo benta sushi bou, ken bo ta kere ta bai kohe? Bo mama? No, bo mama ta bai kohe sushi bou pa bo. Un ta na bo kas bo ta kaminda ku mama ta piki sushi ku yu ta benta bou. Wak e sushi aki. Bo ta kere normal? Bo ta kere normal ku bo ta mira un kantidat di sushedat meimei di siudat? Shona, mi ta wardando un video aki. Bo a mand'é fai trempan. So bo su bai un chance please pone video pa e na wak. Mi ta wardando. Um, ke men e, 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 poko dia nos a pas'é kaba, pero awe mi a bai atrobe, e situashon ta birando pió. Anto a ke biento fuerte ku tin awor aki, pasobra nos tin poko biento basta fuerte, bo ta mira kla kla kon asta e sushinan a kuminsá move fo'i dje banda. Esei no te si ruman, esei no te. Wara un rato. Ok. Esaki ta e sushi ku nos ta papia di djele ku ta para net pariba di Esso Lagoon. E dos barinan aki ta di ta di restaurantnan ku tin e banda, nan ta paga p'e i tur siman e kompania ta bin buska e sushi, Ecotec. E hendenan a kere awor para bira no, kere no, ta ko'i porko nan ta hasi pasobra e kos aki abo sa bon bon ku bo por tira sushi rònt dje bari pasobra bo mama no ta bin kohe. I tampoko esun ku ta benta sushi, esun ku ta pone barí, no ta bai koi sushi di bo benta den e barí ku nan ta paga pa Ecotec bin koi. E barínan aki ta na lòk. Manera bo ta wak aki, kandal poni riba nan. Pasobra ta pa nan negoshi. Awor, tin hende na Aruba hopi iresponsabel. Nan ta disidí di duna hende un chòle sinku heldo òf djes heldo pa deshasí di nan sushi. Unda bo ke pa e chòler bai tira e sushi? Splika mi abo. Bo ta stima e pais aki? Awe tin miles di turista moviendo den playa. Anto esaki, m'a mira nan ta kana e banda tambe, pasobra nan ta kana tur kaminda, kaminda tin sierto kosnan monumental di Aruba, Kana den e kayenan den playa, den klip, a topa nan ta kana, ban di beach nan ta kana, ban ban di banda di Wilhelmina Park nan ta kana. Anto bo ta bin topa ku un situashon asina aki di hopi sushi, mahos, fis rònt di un barí. Shona, mi ta bisa bosnan atrobe. Awe a kaba nos a gara un kaba. A pone patrèt awor ei. Esaki ta un di nan ku a bin tira sushi, pero aparentemente tin mas. Anto, wak esaki ei, ya biento ku sa supl'é kaba. Ke men, e biento fuerte aki ta kuminsá kohe e sushinan aki spati tur rònt e bandanan. E no ta bon. Bo no ta na bo kas, kaminda bo ta laga un glas sushi pa bo mama kohe anto bai lab'é pa bo. Ban kuida. nos pida baranka shonnan. Esaki ta pone mi pensa of ora mi ta bai cierto paisnan anto mi sali un tiki for di stad anto mi ta tuma esaki ta loke mi sa mira tin biaha. Esaki ta loke mi sa mira. E koki no ta bunita. E koki no ta bunita. Bo no por benta e kos aki rond di bari paga priva pa un kompania. Pasobra esun ku a hür e barí no ta bai kohe bo sushi benta den su barí. I esun ku ta bin kohe e barí pa bai ku e sushi no ta kohe e sushi ku tin rònt dje barí. E ta kohe e sushi ku e doño di e restaurant a paga i benta den e barí, no loke tin rònt dje barí. Ke men ban ta serio ku nos kosnan, shonnan. Ban ta serio ku nos aktitut i ban ta serio pa tene Aruba limpi. Nos ta un pais turístiko, shonnan. Bo no por hasi e kos aki. I asina di mas hende ta hasié. Nos ta ser humano, nos no ta porko. Ban biba manera un ser humano, ban biba limpi. I bo sa eigenlijk tin kameranan di seguridat awo wireless. Wireless. I mi ta kere ku nos mes di 24 ora ta bai kumsa buska un par. Pa nos kumsa instalá nan algun kaminda. Anto ora e ko pasa, nos tin e kameranan, nos ta koi nan, anto nos ta pasa nan kumsa eksponé delaster un hende i no bin yora mañan bisa, Kite no, ami tin un trabou, mi tin ku kuida mi trabou, mi ta pèrdè mi trabou. No ta interesá mi si bo pèrdè bo trabou. Nos ta avisá bo djawo kaba. Pensa promé ku bo hasi. Esaki ta un chawori. Awori, mei ora pasá, e persona aki, bo sa una Asian Delight ta? Asian Delight? Sí, claro. Awel, e banda tin un par di adicto ta biba, anto esaki ta un di nan. Anto e ta un di nan ku awor ei, awor ku el a kabi tira sushi, ta karga kana bai bèk. Anto. Bai di bib, toh? Sí, kaminda di bib bib. Bib bib. Mira Asian Delight. Asian Delight. Awor si ku mi entrechando, mi sa kende bai hasi nan. Mi hari kuma no kumpré, toh? Ah, wel, yo ori. Pero, bo ta mira ku enanan tin un adicto ta biba of ta kiko, anto e ta bai tira sushi nanan. En ta tir'é den e barí, pasobra e barí ta na lock. E ta bent'é Ban di barí. Ban di barí. Anto pa ke bin kohe? Splika mi. Pero, manera mi a bisa bos Pero si bai wak kua ta e komersiantenan ku ta pag'é, pasobra obviamente un hende ta pag'é i e adicto ta tuma e job. Pero manera Speed ta bisa ori, ora bo duna un adicto single florin pa bai deshasí di sushi, a bai topa un adicto ku un pick-up? Bai topa un adicto ku un truck di sushi? No toch? Dus bo ta dun'é pa abo libra di e problema, bo ta dun'é single florin so bo sa ku e ta yega, anto keriendo ku bo sushi ta bai yega Barcadera. E ta traha asina ruman. Abo ta mas kulpabel ku e adicto. Si e adicto. En sa miho. Ta p'esei probablemente ta adicto. Pero abo cu ta comerciante cu tin hopi cen pa evita cu bo ta paga Selimar of paga Ecotec of paga un otro compania, bo ta prefera duna un adicto bisa ey, pa mañan bo nan bisa bo bisa no ama paga un hende pa bay handle mi sushi. No, pero bo handle un adicto paso e adicto ke sin auto, sin truck en por yega na un dump. Ke men ora ta bai tira den otro hendenan barí. Ke men abo ta kómplise di e problema di sushedat den Kaya Grandi. Ke men bo ta traha sèn, komersiante, bo ta kobra hende, pero bo ta warda la mia, usa la tuya. E ora bo ta un abusador. Ke men nos ta bai keda vòlg e chòlernan pa nos mira ken ta paga nan i di unda nan ta kohe sushi. I nos ta papia ku Smart pa nan ta duna nos wireless camera pa nos instalá. Te ora e problemanan bai, nos ta kohe muda e kameranan pa otro kaminda. Pasobra nos ta bai kumsa gara tur e hendenan aki. Tur, tur nos tin gara, nos ta bai eksponé nan. Tin nada mas dushi ku eksponé nan. Pa Aruba drecha nos tur tin ku pone skouder bou di asuntu aki. Pasobra nos por keda kea, si, pasobra kiko ta karo. Ruman, ta nos tin ku tene pais ki limpi. Pasobra nos, nos por bin ku no un turista, nos por bin ku un miyon turista. Pero nos tin ku kuida nan. Pasobra si no, no ta bin mas. Nos a mustra bo kiko a pasa ayer, nos a mustra bo un video. I awe a pasa Kiko a pasa na Kòrsou? Ayer a pasa na Aruba. Nos a taha, ayer anochi mesun kos a pasa na Aruba. Ta atraká un turista riba koridor turístiko. Heridé. Heridé, hink'é ku kuchú pa ranka su tas. Awor, e modus operandi nei, nos mester atendé nan mesora, ku urgensia. Pasobra ta un di kone ki yega na media internashonal krese, Nos sa kiko ta e konsekuensia. Así pasa den dje kaba den pasado. Ke men. I nos ta pidi nos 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 netwerk di KPA pa por fabor na momento ku boso dal man riba e hendenan aki kòrda riba nos. Pasobra un tin nada mas dushi ku eksponé e kriminalnan aki. E kastigo ku nan ta haya dilanti di hues ta pinda. Pinda ta nada! Pero. Bo tin ku eksponé nan pa e pueblo di Aruba mira kende ta esnan ku ta kousa daño na e pilar prinsipal di nos pais. Asina mes, paso awe mes bo por a mira kuantu turista tabata tin. Esaki tabata un situashon, nos a bai era? Sigur. Nos tabata tei. Tur kaminda nos ta. Tur kaminda. Mi ta drumi ora i kaba Pascal. Si. Ke men nos koleganan tabata tei i a kubri esaki ta e área kaminda ku a atraká i hinka e turista. Serka di Paradise Beach Villas, den dilanti Eagle Beach e persona tabata train, e ta kore, e ta jog. Ta bin Aruba pasobra bo ta pensa anochi bo por jog libremente, por ta na New York bon por. Aki si bo por, ku lus, gobierno zorg pa tin linear park, ku kaminda, ku pathway. Pero awor bo ta mira ku tin hende ku mal intenshon. I presisamente awor aki Aruba Hotel and Security Foundation kabi lansa nobo nobo nan security patrol i nos a spera ku i nos a mira nan kaba djasabra spita a kubri nan visibilidat banda di beach. Nos ta spera sinceramente ku nan por rèk nan oranan te anochi pa asina bo sa den e areanan aki mira unda ku tin moveshon kuida nos hendenan paso Wak bon rònt. Nos tin ku kuida nan pa nan sigui bin paso yega Aruba ta fásil. Como turismo. Pasobra nos ta bai busca un avion trece Aruba, busca un crucero trece Aruba. Mantene. Primer un turista bisa, ey, m'a gusta Aruba, mi ta bin otro aña atrobe. Esey ta e challenge, esey ta e reto. Pero con nos ta logra? Bon servicio na front desk, bon servicio di taxi, bon servicio di camarera, den restaurant, den casino, den tour operator, tur hende. Pa e turista sinti, ey, I feel here like at home. Mane mi por sali, kana bai un restaurant, bin bek, kombersá ku hende, dal un drenki, nan nan ta nan ta lei mi, hiba mi mi kamber, mi ta na kas. Asina mes. Esei nos ke tambe. Esei ta tipo di servisio ku Aruba ta konosí p'e. Anos ta friendly, nos ta mane trata nos hendenan mane famia. I esei no mag bai. I loke pasa ayeri, un pagina skur, nos ta bai sigui koki di serka pa asina pronto polis yega na nan. I ruman, bo bai echa bai na banda di hotel pasobra einan tin kamera tur kaminda. Te den mata, ke men nan ta gara bo. Nan ta vigilá fe ora bo sali fe bo kas, un kaminda, tene ki polisnan ta wak tur bo movishon di unda bo sali te ora bo yega. Nan ta bai wak, por dura, por dura un siman, por dura dos siman, pero nan ta yega na bo si. Pasobra nan ta keda wak bo stapnan di kamera pa kamera, di bario pa bario, te ora bo yega unda bo yega pa nan pone man riba bo. Kere mi. I awe mainta bo mes sa, dos barka den, ruman, turistanan moviendo, awe nan a yena un beach ku nunca mi bida bo a mira asina yen. I nos a tei. Esun pa riba i kai gobernador. Bo mester mir'é, brother. Unda ta baha boto? Einan. Gaña. Yen, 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 yen. Ora bo sa un chance, ne? Esei ta e beach di, ta kon e metro a be? E beach ba boto, e beach kasi gobernador. Anto e beach kasi gobernador. E nati bou di lagun i nan, punto, e punto di lagun, e bou, bo tin kon e restaurant otro a be? West Deck. West Deck. I nan, awor, ayer anochi toevallig, era anochi mi a topa ku. No, no, esei no. Ma mi a topa mi amigo Mark Figaroa, anto mi ta bis'é, hermano. Beach turista. Nos mester. Beach turista. Nos mester e, e, e. Boso mester atendé e asuntu di beach aki. Wak aki, wak aki. Djis wak imágennan aki. Pa boso hay un bista. Dal bai, Patrick. Nos mester drecha e beach mas o ménos banda di Bushiri. Drech'é pa ora ku turista bin di krusero, nan tin un beach einan mes. Pasobra ora nan bai Eagle Beach nan ta yena, no tin lugá. Ora bo sinku, seis, dies mil hende, no tin lugá pa beach na Aruba i nan ta bin pa beach. I aparentemente ta parti di un plan. Un par di ora ta keda. E ta un parti di un plan kaba aparentemente. Nan tin un plan ku Port City, ku kiko ku lo bin beach. Awel, ban pone plan den sinku speed paso si no, no hay kama pa tanta gente. Beach a bira skars akinan. I mientras tanto ku esei ta sosodé, nos amigunan riba bisikleta. Ambo, Yonchi ta riba bou ku su koleganan moviendo. E ta sin rosea. Mira nan aki. Rosea kortiku. Ate aki. Ah, ta yega kas. Pone, pone ko, pone ko. E ta yega kas kansado e. Osea, tin ku kore bais. Normal den outo nan ta kore den airco sin aki na celular. Awe tin ku kore bisikleta. Wak aki. E ta, awe ta riba uniform pasobra despues e ta baha peso pa bisti otro pañanan ku e sa bisti tambe. I, mira aki, riba kaya nan ta kuidando. Nan full strip. Fe banda di pabou aya. Fe banda di di area di Welcome Plaza. Nan ta bai te banda di Surfside pariba ya riba bisikleta. I mean, awe polisnan ta riba bou riba nan bisikleta pa asina kuida e kantidat di turista ku tabata moviendo. Nos tin miles di turista riba kaya awe den playa, banda di beach, tur kaminda i nos tin ku kuida nan pasobra si nos kousa daño na nos turismo nos ta kibra nos mesun pia. Te ora nos ta den problema pasobra ora ku e dòler stòp di yega aki banda ruman, kere mi. E Aruba ta bai plat tambe. Nos a demostra esei caba den pandemia, cu ora cu e dollar no yega, tur hende ta den problema. Y laga nos wak cu polis ta sigui cuida y tambe teamnan special cu nan introduci awo, cu ta pa mescor nan ta trece turistanan, nos tin cu cuida nan tambe. Esei sigur ta un elogio pa E team di polis cu ta den playa awe banda di Welcome Plaza cuidando nos turistanan pasobra ta hopi turista tin awe riba caya. Bo mira Brucho Maduro tambe na awo no? Si, el a bay na. El a bay na, bo mira riba bicicleta, hombre, el a hera cay, el a pone, nan a pone e e bicicleta, e bicicleta, Di bon puntr'é. mane mane ke muchanan, anto nan pone dos wiel na banda, pa e cay. Ta bon pa nan puntr'é, Hermano, cua ta e ultimo biaha den bo bida cu bo subi un bicicleta? No, anto el a pone dos wiel na banda, no pa e no pa Pero cay, balansa. pa e balansa. Amo meneer Arnhem, ba pone un homber kinan tur na frustra kore bicicleta ruman. Pero esei te. Pero ta bon. Pero papiando di turismo shonan, nos tin hendenan importante we. Hoog bezoek! Hoog bezoek den studio kinan ke men esaki ta hendenan ku ku ta atende ku e kiko ta kome i bebe den turismo ta e Asosiashon di Hotel i Turismo di Aruba i ta un asosiashon ku kuminsá hopi aña pasá i a bai ta kresiendo i e último aña aki a hasi kresementunan grandi ora ku por ehèmpel tambe hopi nan a anunsiá ku no solamente esnan di vacation rental por bira miembro pero tambe nan a haña un board position. Nan a kuminsá ku nos amigo Alex Sibul di di vacation rentals a haña un posishon den e hunta di direktiva di AHATA pa asina por bo tin bo tin hotelnan, bo tin tour operatornan, bo tin kompanianan aliado i bo tin vacation rental. Ke men ora un desishon kai den AHATA e tin nan ta yama na hulandes e tin draagvlak. Pasobra tin mas e no ta solamente hotel. Ah ta hotel ta disi no tin vacation rental, tin tour operator, tin tin banko. Tin kompania di serbes den dje, e ta e ta hopi amplio di e e parti aki i na kabes nos tin un rubiano, den e kaso aki señora Tisa Lasort Henriquez. Tur hende ta oke Lasort, Lasort ta franses no, el a kasa no pasado, anto tin e fama ta Henriquez a ta, yu di gezaghebber, no faya, haa ke. Tisa konta nos. Kon ta bayendo? Nos ta drenta un aña binti binti kuatro, mi ta sera binti binti tres, mi ta mira awe-mainta, ayera mi ta mira minister saka un press release, mi mira ata, awe trobe, e sifranan tur ta mustra mooi voldoende, manera nan ta bisa tempu di skol. Sí, en berdad. Nos a cuminsa aña hopi fuerte. Mi mester djis bisa algo si, pasobra nos ta nos ta ripara e dus tin hopi turista ta yegando. Nos ta ripara cu e RevPAR, manera nan ta menciona ADR cu e RevPAR ta halto. Nos mester corda si cu e cifranan ey no ta mustra cuanto e gastonan den compania tambe a subi. Dus e ta mustra cu e entrada ta mustra positivo, cu ta manera nan ta bisa historico e e loke nos tin den nos turismo. Claro esey tambe ta trece su preguntanan, pasobra hende ta puntra Ta cuanto turista nos kier pa yega Aruba, pariu. Pero mi kier a djis clarifica un rato cu e RevPAR, e cifranan di RevPAR cu EDR ta demonstra e entrada, pero e no ta demonstra e gasto. Asina bo no por bisa cu e ta demonstra un ganashi di un Den hotel. caso cu ora cu nan a bin e BBO aan de grens, el a afecta bosnan? El. E hotelnan, Hotelnan. sí, e hotelnan, no, no solamente hotel, no? Dus e BBO de grens ta afecta tur compania cu no por offset, cu no por haya un refund pa e BBO cu el a paga na, na frontera. So e ta un gasto nobo, y esey ta hopi compania. Dus tin hopi gasto cu no ta, cu nos, pasobra nan a bisa cu e, e, esun cu bo por trek af ta solamente pa loke nan ta yama handelsgoederen. Dus e ta un producto cu bo, cu bo a importa pa bo bende mane ke ta. Anto ya, tin hopi kompania ku ta trese manera mi ta bisa, nan ta trese rèki pa nan warehouse, nan ta trese mesa pa nan ofisina, i esei ta algu ku bo no por trèk af. Dus bo gastunan ta subi, inkluyendo pa e hotèlnan si. Sí. Bo a sinti esei? E hotèlnan ta reklamando? Sí, sí, nan ta, bo ta tende ku nan a sinti ku e, aunke ku e entrada a subi, gastunan tambe a subi drástikamente, pasobra no ta e impuesto ei so, no, no ta solamente BBO na grens, tin otro impuesto ku tambe a subi. Dus bo gastunan ta subi. I klaro tambe awo, Nos tin e problema di ku falta trahadó. Ma si esei den fin di aña Tisa, bo mak mi un dia biaha mi mei yama bo ora ku un di aerolineanan a no por a bai pa motibu di un fayo tékniko. Tin biaha kos di Aruba ta sona manera un bon notisia. Aha, JetBlue a keda ke men 150 pasahero èkstra pa hotèl òf American a keda òf United òf kualkier sea aerolinea. Pero ora mi a papia ku Tisa. E ta un reto, sona un bon noticia, pero e ta e ta bin cu hopi dolor di cabes y y Tisa tabata un di esunnan cu manualmente na telefon ta yama general manager pa general manager mira cuanto camber abo tin, dies, abo tin cinco, abo tin binti, paso Aruba ta yen, anto un avion a keda atras e e un tin un tin un tin camber pa nan, ke men mas sinti cu e bon noticia ey di fin di aña cu tabata fuerte y ainda bin un par di meevalers, bo ke mester di avionnan cu a keda atras. A causa basta problema paso el a stretch e trahadornan cu ta ta traha dieseis ora pa dia paso nos tin mas turista pero nos no tin mas trahador. Sí, paso esei ta parti di problema. No ta ta solamente dificil pa haña un camber, paso ta tin algun camber, nos a logra haña cambernan, pero e problema ta si bo tin hotel cu tin camber e mester trahador tambe pa por bay limpia e camber, pa trece laken na e na e cama. Bon por djis duna un hende un camber sin cu tin empleado cu ta yuda nan prepara e camber of pa limpia e camber despues. Pasobra despues su mañan bo tin otro guest ku ta bin kisas ku bo mester limpia e kamber p'e. Dus e e problema no ta solamente haña e kamber, e problema ta si nan tin basta trahadó ku por prepará e kamber. Anto esei ta tambe a hasi e reto ei difísil. Anto esei ta e parti ku hopi hende ta lubidá. Ya. Mi ta mira ku AHATA ta bezig ku e problema ei di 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 HR pa reklutá hende. E di bo di bo di bo helikòpter view Tisa, kiko ta e problema? Hendenan no ke traha den turismo òf nos no tin hende òf No tin interes unda unda e Laat nos dale rubiano rubiano unda e rabo di porco ta krul. Mi ta kere tin varios problema con el. Dus pa cuminsa laga mi djis duna un cifra un rato. Nos a dicidi pa nos por tin un cifra nos ta papia di dje pasobra nos ta papia hopi biaha di labor shortage cu falta trahador. Anto hende ta bisa ya cuanto? Dus nos a purba di haña djis un indicacion pasobra claro esaki ta algo hopi dinamico tur dia ta cambia cua trabao ta habri cua no ta habri. Pero nos hasi djis un quick scan, mane un survey kortiko lihé ke hotelnan so. Nos a keda solamente hotel. Ni papia di tur e kompanianan di tour, di e bankonan, di accountant ku tur e otro kompanianan ku tin. Esaki ta hotelnan eksistente a bisa ku na binti 24 so kaba. Nos ta papiando di un shete shen pa ocho shen trabou habrí ku ta purbando di yena. Anto esei ta sin konta e dos hotelnan ku ta bai habri promé ku fin di aña binti 24. Dus si bo papia e ora di e hotelnan nobo i di e hotelnan eksistente, bo ta papia di por lo ménos nos ta papiando di un mil sinkoshen persona ku no nan ta buskando hende pa yena e trabounan. Atrobe esei ta hotel so. Nos imagina kuanto e lo ta si nos kuminsá konta tur e kompanianan na Aruba ku mi ta tende masha hopi hende ta bisando. Bo sa, tin hende ta bisa nan ta buskando hende kalifiká, ku hopi kalifikashon, otro hende ta bisa mi mester djis un hende pa kore un outo, mi mester djis un hende pa laba un outo, otro, anyway, ta tur sorte tipo di trabou. Tur ta sufriendo i ta bisando ku e e problema aki ta birando mas grandi kada dia. Antes mi tabata bisa i ainda ta bèrdat ku tin hopi hende ku no kier hasi sierto trabou. No, ku no kier, esei ta mundial. Despues di despues di pandemia tin varios hende ta bisa ku nan no ke traha mas den horika, por ehèmpel. Nan no ke traha anochi. Semper Aruba ta tin problema ku tin hende no ke traha wikènt, no ke traha anochi, no ke traha shift. E problema ei ta eksistí ainda, pero mi ta kere e problema aki ta mas grandi ku esei. E ta no solamente si e trabou ta atraktivo, pero e ta tambe si bo tin bastante sufisiente hende na Aruba pa yena tur e kuponan di trabou. Anto esei ta parti di problema. Di di nos parti, di parti di dunadó di trabou òf representante di dunadó di trabou, nos ta purbando tur sort di kos pa wak kiko nos por hasi pa hasi e trabounan mas atraktivo tambe, no. Nos ta hasiendo varios kampaña pa demostrá e oportunidat bo tin pa bo karera den hóreka. Nos ayera toevallig nos a manda un rapòrt pa nos miembronan kompania di algun sugerensia di kiko nan por hasi pa ta un dunadó di trabou preferí. Nos ta haciendo, nos ta yudando scolnan, nos ta haciendo varios esfuerzo pa di nos banda pa wak con nos por yuda cera e gap aki, pero falta hende. Pero tin hende na Aruba? Anos ta kere cu no. No. Anos ta kere cu no. Por ehempel, ta tin un job fair recien den un compania, un hotel nobo cu ta bay habri, e ta un job fair exitoso den sentido cu hopi hende a bin, pero Loke nos ta ripará anekdotalmente, nos no sa ainda kuantu, pero hopi di nan ta hende ku tin trabou kaba, pero nan ta bai wak si por haña, por ta ta haña un mihó trabou, un trabou ku nan ta gusta mas, òf whatever. Semper ta un oportunidat, no, pa wak si bo ta haña un otro trabou. Pero esei ke men ke yora bo ta kita di un otro. Anto yora einan un trabou ta keda habrí. Dus si nos ta keda schuif trabou pa trabou, ainda bo ta keda ku falta hende pa bai traha. I nos no sa di un, dus loke nos ta bisa, nos no ta bisa ku nos tin un kontesta. Di kiko ta e solushon, pero nos ta kere si ku e ta algo ku tur hende mester komprondé kon urgente e problema aki ta, pasobra e ta afektá e produktividat di bo ekonomia. Si tur si tur kompania no tin sufisiente trahadó, e nivel di servisio ta baha. Esei ta afektá. nos ekonomia, esei ta afektá henter Aruba. Anto esei ta algu nos ta sinti ku ta un problema bastante grandi ku tur hende mester realisá su urgensia i nos mester tin un bon plan pa nos por ehekutá. Ami por hura ku Ministro di Labor Glenbert Croes lo i bisa publikamente òf den un reunion ku ata ku ahata ku si tin un stranhero na Aruba ku no tin un status legal pero un hotel ta willing pa dun'é un trabou òf kalke kompania kier dun'é un trabou i e ta ilegal, gobièrnu ta waive e echo ku ta ilegal i legalis'é. Esei ta pasando? Sí, mi mester mester nos mester ta mas spesífiko sí. Dus si tin persona indokumentá na Aruba ku a drenta Aruba legalmente, esei ke men nan a bin komo un turista via aeropuerto. A overstay. Anto nan, aha, nan a overstay, esei nan por haña un werkvergunning. Dus no ta gewoon legalisá nan tampoko, en ta manera asylum. No, no, no. Dus e ta, nan por haña un werkvergunning si tin un kompania ku ta bai duna nan un trabou. E ta pasando, pero esei ta un proseso poko poko. Paso no ta fácil pa kompania haña hende ku no ta dokumentá tampoko. Dus kon bo ta atraé nan? Nan no ta no ta zomaar bo pasa un job fair pa hende indokumentá, nan ta bai tin miedu di bin. Ma komo di ke ta hopi di nan ta bai na hias i via hias nan ta yega na e. Esei nos ta purbando, nos a purba te hasta pero einan tambe tin difikultat. Anto p'esei mi ta bisa e problema aki no ta un problema solamente pa minister di labor. Eigenlijk ta un problema di henter pais i henter gobièrnu pasobra tur mester koperá ku otro. Dus si un minister di labor ta bisa i integrashon ta bisa ku mester por haña permiso pa e personanan aki si nan ta pasa e mesun toets no nan ta bai pasa e mesun toets ku tur otro werkvergunning nos no ta djis regalá pero y ora e minister di hustisia por ehèmpel mester koperá ku esei no pasobra bo mester y ora esei ke men kita pasa ku e persona mientras ku e ta wardando su werkvergunning kiko ta pasa ku e persona ei dus esaki ta un kolaborashon ku mester tin entre henter e ministerraad. I sektor privá, pa nos tur sa presis kiko ta e plan, kon nos por haña e personanan aki, pa nos wak kiko ta, pasobra nos mester sa tambe kiko ta, kiko nan por hasi, nos mester por entrevistá nan pa wak kiko ta nan skills. Dus nos a traha, nos ta trahando ku hias pa wak kon nan por yuda ku esei, pero nos tin entendí ku tin biaha tin hende ta, ya, kon mi por bisa, ta bisa nan tambe pa stòp, no? Dus nos, p'esei mi ta bisa e mester ta un plan nashonal ku nos tur ta partisipá aden. Kiko ta e trabou ku mas boso mester? Kiko ta ta resaltá? Aktualmente e feedback ku mi ta haña ta ku ta tur ègt tur sorto di trabou. Pero pero loke semper e hotelnan espesialmente ta papia di dje ta kòki i restaurant ta bisa mesun kos. Tur restaurant ta bisa mesun kos ta masha difísil pa haña kòki i housekeeper. I nan ta hòrta di otro. Claro. Dus si bo no, si, anto esei ta e problema. Dus si bo ta bisa si bo no ta bai trese mas, e yora un ta hòrta di otro, nunka bo tin sufisiente. Pero claro, si bo ta bai papia di importá hende, esei tambe ta rekerí un plan. Pasobra bo no por djis importá hende sin bo tin un plan pa Aruba, kon nos ta bai manehá e echo ku ta bai tin mas hende na Aruba. Bo tin skol, bo tin infrastruktura, bo tin hopi kos ku bo mester plania p'e. Ya. Nos tin algun problema mas, ku no ta solamente falta di hende pa traha. Nos tin un situashon tambe ku tin biaha gobièrnu ke papia di dje, ku ta e situashon di ora bo flush e awa ta bai un kaminda. I awor e kaba ku loke nos tin e ta un problema. I tin mas hotel ta bai bin, ta menta mas hende ta bai bin, tin mas hende lo flush i e problema ta bira mas grandi i mi no a mira un solushon ainda pa e problema aki. Un intenshon asta ta papia di kumsa kobra binti dòler èkstra pa kabes pa turista. Segun e minister a bisa mi kiden ku bosonan òf tur hende ta mas o ménos riba mesun liña ku e e idea aki. Mi sa si ta bèrdat. Loke nos ta riba mesun liña sigur ta ku e problema ta urgente. Nos tur sa ku e problema ta super super urgente, dus nos miedu klaro ta nos tin miedu di papia di dje tin biaha pasobra klaro e no ta informashon ku bo ke ta muchu públiko. Pero e ta un urgensia den sentido ku e e e peliger ku tin di e Awa sushi ku tin volumen dimas pa e kapasidat di e planta ta un peliger pa nos bichnan. I p'esei nos ta kere ku esei ta un peliger pa henter nos ekonomia. I i klaro pa nos mes, pa nos ku bai landa ku tur esei. I dus loke nos sa ta ku nan ta den un proseso, nan ta trahando, nan ta preparando un lei ku lo privatisá, un dus ku lo krea un kompania manera un NV ku ta kai bou Utilities NV. Anto ku esei e yora lo manehá e RWZI, e proseso di RWZI. Sí, pero e kaminda ta leu. Caminda larga ainda. Wel, esei ta loke nos no sa. Esei ta nos, esei ta nos preocupacion, pasobra nos no sa con, con lihe esei ta bai ta. Y no esei, esei solamente. Dus si esaki ta bai ta e solucion, laga nos bisa ke ta, no? Laga nos acepta cu esaki por ta e solucion. Nos kier pa ta e solucion. La, corecto. Lo nos bisa esaki ta e solucion, pero esaki ta pa traha un planta nobo. Esei ta inderdaad ta un caminda largo, esei ta pa tuma tempo. Kico nos ta bai haci mientrastanto pa, pa, pa sigura cu e problema aki no ta bira un, un crisis? Pero nos tin un hotel cu ta sufriendo añas y awor ki ta demandando miyones na gobierno y cu casonan gana den corte. Sí, esei tin di ber cu e holó. Nos tin, nos tin dos problema. Bo tin e problema di holó cu ta afecta, claro, tur e turistanan, e localnan y e, e hotelnan cu ta, cu tin business ei banda. Pero esei no ta falta di pro, door di e falta di e proceso di e machine? Sí, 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 pero loke mi ke menta ku e kaso ei ta basá riba e holó, ku e holó ta afektá nan business. Dus loke, klaro ku nos tambe ta sinti ku esei mester wòrdu korigí i ku nan mester kumpli ku e, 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 e loke e korte a dikta. Esei ta loke nan mester, wèl, ya, pero si nan, si nan a drecha e planta hopi tempu pasá, nan lo ta den e situashon aki. Dus aki ta hopi aña di negligensia ku a pone ku nos a yega na e, na e, e, e krísis aki awor. Boso nan a tende dje binti dòler ku nan ke kobra? Pa kabes E kosto kada ku. turista ku ta paga i. Inofisialmente esei ta loke nos ta tende, pero nos no a mira e lei ainda. Dus e lei no a yega, e lei no ta públiko ainda pa nos por mira e realidat di e lei. I kon boso tantu kompartí? Kiko boso ta pensa riba esaki? Pasobra na final ta boso hendenan. I e ta bira un oumento di gastu. Sí, tur impuesto. Si ta impuesto pa nos of impuesto pa un turista ta bira un drempel, no? Tur impuesto ta un drempel. Dus ku esei ke men ku por ta un hende ta bisa, ai no, esaki ta un tiki muchu pa mi, pa kobra mi un tiki di mas of un impuesto mas mi no ta gusta, mi no ta bai. Dus si ta pa un impuesto pa turista, e un turista tambe por bisa, oke, awor esaki ta di mas, no? Mi ta bai un otro kaminda. Di otro banda mester balans'é ke echo ku e ta un problema urgente. Ku nos mester, dus nos por keda, nos por keda yora ku ta tin hopi aña di negligensia, nos por keda grita, reklamá, pero aktualmente loke nos mester ta un solushon. Nos ban traha riba solushon promé. E e ta mesun kos ora nos ta papia di di manera e loke nos ta papia awor di e labor shortage, anto bo ta papia ya mas hotel ta habri, hende a duna permiso, tur hende ke papia di ken a duna permiso, ken no a duna permiso. Aktualmente loke nos sa ku ta bai tin hotel ta bai habri. Kiko nos ta bai hasi ku esei awor? Dus nos mester solushon awor pa e situashon ku nos ta den. Esei ta mesun kos ku RWZI. Volumen inderdat ta bai keda krese. Mi sa ku tin no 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 tin no tin segun mi no tin mas permiso a wòrdu duna pa mas hotel, pero tin permisonan vigente ku Di hopi ta bai aña. wòrdu nan ta bai hasi trabou di dje. Klaro. Esei ta loke nos no sa kuantu, pero nos sa ku ta ta tin hopi ku ta a wòrdu, Nike a anunsiá algun aña pasá ku ta tin masha hopi miles di kamber ku a wòrdu duna kaba. Dus nos no sa kuantu di nan ta hende. Ya, e kos ta ku tin biaha ta duna permiso, pero nos no sa si e hendenan ei ta haña un financiën rònt ku nan por kumpli ku e proyekto, por ehèmpel. Nos nos no sa e kantidat. Loke nos sí sa ku, i ku ora no ta hotèl so, ta condos. Dus hopi hende ta papia di hotèlkamers, pero bo ta papia di. Kasnan ku ta konvertí den vacation rental, tin apartamento, condos ku ta wòrdu konvertí. Eseinan tur ta wòrdu, no tur, pero mayoria ta wòrdu usá e ora manera un hotelkamer. Dus e volúmen ta gewoon keda krese, krese, krese. Tantu plaka nos mester pa e RWZI, señora Tisa, pasobra si bo kobra binti dòler i ta un punto dos miyon hende ta bin, manera mi a mira sifranan awe di di pa aña, esei ta eseinan ku ta bin ku ta stay over. Mi no sa si nan ta kobra e. Turistanan ku ta bin a bordo di krusero. Segun mi no. Nos a pidi pa esei pero segun mi no. Mi no ta imaginá pero e bo kobra un punto dos miyon hende na binti dòler ta binti kuater miyon dòler pa aña. Ta kiko yu tera tin sa hasi ku e plaka? E minister a splika ku esei ta e plaka ku nan mester pa manehá pa sinku seis aña pa un planta nobo. Esei Pero ta kuantu pero kuantu pero ta kuantu e kosa? Shen miyon dòler pa un planta? Mi no sa pero ta un plaka men un for di sinku seis aña pa nan por kaba di paga e proyekto. Si nos no tin e detayenan ainda, no? P'esei nos no a mira e lei ainda pa nos sa. Nos sa, loke nos sa ta ku nan ta bai krea un NV, ku tin un impuesto mará na NV pa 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 nan por mustra ku nan tin un modelo finansiero. Anto ku e modelo finansiero ei nan por bai na un banko pa haña fiansa ku nan por usa pa nan pa nan komo ta bisa pa nan traha un planta nobo. Pasobra nan mester un planta nobo. En bèrdat nos tambe ta bai nos tambe ta bai wak serka pa wak ku no ta bai. Manera ta hasi hopi biaha ku e impuesto ta bira demas. Nos sa kaba ku gobièrnu haña hopi mas plaka na impuestonan, e kambionan di impuesto di binti binti tres ku nan mes a plania p'e. Esei ke men ku tin biaha nan ta un tiki muchu agresivo ku nan plannan di impuesto. Ya, entonces tin meevaller, ma como den ta papia di un suma haltu di meevaller. Tin meevaller grandi kaba di impuesto, ke men esaki tambe bo ke ta sigur, bo ke ta sigur ku no e ta wòrdu, ya, modelá di un manera. Positivo ku no ta pone un peso muchu grandi riba nos pais i nos turismo. Kòrda si ku si bo no hasi impuesto pa e turista, E e e yora e otro opshon ta ku e ta un impuesto pa nos tur, no? Dus ku yora esei ta e otro opshon ku e ta un impuesto ku nos e yora komo siudadano i kompanianan na Aruba mester paga. Manera ku señora Thijs a bisa ku e ta urgente i anke mi no ta PR di mep, mi tin ku bisa bo si ku partido mep tambe ta mira urgensia i dia ocho di yanüari, awe ta dia dieseis, ke men ocho dia pasá señor Marco Berlis, miembro di parlamento pa partido mep a manda preguntanan Straño si, el a manda pregunta pa minister Ursula Arenspeed. El a manda pregunta pa e, e mal holor na minister di Transporte, Integridad, Naturalesa y Ouderenzaken. Amigo eh, Marco, eh, si bo no tabata sa, mi tin un tip pa bo. E RWZI awoki ta kai bou di DOW. I last time I checked, DOW ta kai bou di minister president, minister infrastructura, señora Evelyn Wever Croes. Ke men no bai koye yuki dun'e otro mama ku tata. E ke pas'é pa utilities. E ke e ke pas'é, i si e pas'é pa utilities e ta bai kai bou Glembert Croes, no bou Ursula. Mi no ta bai defende Ursula, pero mi por kritiké tur dia tampoko pa koke no hasi. Pero den e kaso aki Marco Berlis a puntra, Minister, mi a tuma nota ku gobièrnu a kaba di pèrdè un kaso kontra Amsterdam Manor den korte. Esaki ta relashoná ku e holor insoportabel ku RWZI Bubali ta produsiendo den su besindat. Awor ku gobièrnu a pèrdè kaso, kuantu gobièrnu lo mester paga e hotèl aki? Tambe Marco Berlis ke sa, Ministro mirando ku tin mas hotèl den besindat ta premirá ku lo tin mas hotèl ta bai lanta kasonan den korte pa via di e mal holó aki ku RWZI ta produsiendo. E pregunta number tres di Marco Berlis di mep kontra Ursel Arends di Raiz ta, Ministro, Parlamento na altura ku gabinete Wever-Croes uno i dos a invertí miyones di florin den e planta pa mehorá e situashon. Pa informashon di Parlamento i pueblo, Minister por produsí un breakdown di invershonnan hasí den e planta den e último seis añanan aki i ki mehorashon esakinan a produsí? Enton bo tin un pregunta ki nan bo mes por kontestá bo mes, amigo Berlis, pasobra si si nan a invertí miyones i el a bai bon, un tin kaso den korte i no tin sentensia di hues. Pero en todo kaso, laga mi no kontestá pa Minister. Number kuater, Minister, si gobièrnu lo mester paga un suma konsiderabel pa via di a pèrdè kaso aki den korte kontra Amsterdam Manor, kon lo bai paga esaki? Mirando ku e ku e aki, esaki na type malu pa bo, Marco, pasobra mi sa ku abo ta type bo preguntanan, pero amigo, esun ku type ba type fout. Mirando ku e aki suma no tabata presupuestá den presupuesto binti binti kuater, dus e no ta presupuestá, dus a base di kua di kua post bo ta bai paga Amsterdam Manor? E pregunta number sinku, ultimo, Minister por informá Parlamento si tin un time frame pa realisashon di e planta nobo di RWZI na Bubali? Esei ke men ku señora Tisa, abo ku di Ahata, ku ta bisa bo no sa muchu ainda di kon ku tin ka den otro, awel señora Tisa ni Parlamento no sa. Esaki ta Parlamentario di mep cu ta sostene e coalicion. Marco Berlis, ocho di januari lo manda pregunta na su colega Edgar Vrolijk, caminda cu ta pidié mand'é, pasobra asina e cos ta bay, e parlamentario ta mand'é pa voorzitter, voorzitter ta mand'é pa minister, pa puntra kico ta e time frame. Esey ke men cu nada no ta cla. Pero nos tin ki nan a hata ta bisa e situacion ta urgente, no por bay tarda pa tuma un decision. Cada bes ta tene un reunion, rek un ko, bin un no, un comision no, despues comision di no, despues cu un otro ko, no, despues un estudio. Pero un historia bin bay rek, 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 gobierno ta bay cas, otro bin, me un ko, bamos comision, estudio, kiko. Pero ta un stoelendans. Minister president na cabes, el a pase pa Glenbert. Glenbert di por a, no, no, e koki ta bira mucho hot. El a pase pa Ursel. Ursel ki kere, el a pase pa e otro, pa turismo, danki. Danki di, no, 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 bin cu awa shushi riba mi, pum, el a pone pa Evelyn. Awor ta mane tempo nos ta mucha. Bentisa mi ta kere bo tambe hunga wega ei di stoelendans. Bo ta baila rond e mesa anto e ora e DJ primi pos na e cassette anto e muziek para anto bo tin ku sinta anto si no tin stoel bo ta kai abou. Anto mi ta kere ta un wega asina ki tin ku Erwin sa tin pasobra mientras ku señor Tisa ta bisando nos tin urgencia. Parlamento ta haciendo pregunta pasobra nan no tin nan no tin claridad. I pa colmo loke ta pasa ta cu dos mane dos aña pasa nan a bisa nos cu ta tin placa poni pa nan por traha un un mane un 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 expansion di e planta pa por yuda cu e capacidad at least e ta un problema cu lo yuda pa algun aña segun mi nan so a papia di dieseis diesshete miyon e tempo nan a bisa cu e ta den budget tur cos den presupuesto despues algun luna nos ta puntra atrobe con a para loke nan a saca e placa a use pa otro cos. Dus, loke nos no ta komprondé ta ku manera awor trobe nos ta papia di meevaller den budget ku tur esei. Pakiko no ta mira e urgensia? Pakiko no ta pone e plaka unda e plaka ta yuda Aruba mas ku tur kos? Pero aktualmente mi ta kere loke ta pasando ta tin e plan pa hasi e NV. Anto dor di ku tin e plan pa privatisá e yora DOW ta manera pausa. No? Wardando pa e NV tuma over. E aña binti binti kuater, señora Tisa, ku ki wowo bo ta mir'é pa turismo? Si, si nos no tin un desaster ku e RWZI, Um, of un otro crisis cu por tuma lugar. E ta un aña, e ta un aña positivo den sentido di turismo su e demanda cu tin pa Aruba. Actualmente nos ta mira hopi positivo, tin hopi demanda, tin hopi bookings. Nos ta mira basta positivo prome kwartaal, di dos kwartaal y tin e sentimento cu ta asina henter e aña. Awo bo ta bay tin mas kamber, pero bo ta bay tin mas airlift e aña aki? Esei, nos tin un tiki mas airlift e aña aki ku nos ta tin anteriormente. E tambe e kambernan extra ku ta bin ta fin di aña i e yora, òf na final di aña. I e yora nos mester wak kon e demanda. Si e demanda sigui krese bo por haña mas buelo, no? Dus parti di e haña mas buelo tin di aber ku e e bon trabou ku nan nos hendenan ta hasi di aeropuerto i tra i klaro ata, Aruba Tourism Authority, nan komo dos partner ta traha duro riba e parti di airlift pa Aruba i nan tin bon relationships pa purba krese esei. Pero di otro banda ta demanda ta bai determiná ora un aerolínea tambe ta bai disidí ta bisa sí, mi ta bai mand'é pa e pais aki en bes di un otro pais. Klaro tin hopi preshon ainda tambe riba hopi aerolínea den sentido di falta di hende, falta di piloto, falta di nan tambe tin labor shortage. Nan tambe no tur no tin tur e ekipo, dus e no ta mes fácil ku hende ta kere pa djis haña mas avion tampoko. E vacation rental, awor bo nos por papia muchu mas, pasobra den bo bord, nan ta parti di AHATA, pero ta tin un momento ku bo por a sinti manera e hotelnan ta ta preokupá. Pasobra mi mira e sifranan, e hotelnan ta yen. Esei ke men ku e merkado di Aruba bira mas grandi? Oké, laat mi bisa dos kos un rato. Nunka nos, semper AHATA a para pa e echo ku vacation rental ta un parti legítimo di turismo. No, ku un turista ta disidí su akomodashon preferí. Tur hende mester kompetí pa nan por atraé nan klientenan. E e hotelnan no ta nesesariamente yen. Dus kòrda ku desde binti 23, òf desde pandemia i siguiendo na 2024, eigenlijk e hotelnan ta ménos yen. Dus e e e occupancy ta mas abou, pero e ADR, dus e e e e kantidat ku nan ta haña pa e kamber ku nan ta bende ta un tiki mas haltu. Dus nan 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 filosofia aktualmente ta un tiki ménos guest, dus mas kalidat i ménos kantidat. Dus mi no lo bisa ku nan ta yen. Pero Pero si bo wak e cifranan di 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 Aruba, di turismo en general, bo por bisa ke ta creciendo, si. I mi ta wak ku ta binti pico por ciento a keda na vacation rental. Si, esei ta hopi aña ta asina. E e percentahe ei ta hopi aña, el a keda basta stabil. Ke mi e impresion ku tin kifo, ku no, no, tin como 5000 cas, ku kiko ta. Tur hende ke ta vacation rental, no ta asin. E no e no a cambia si bo bai tres, cuatro aña bin ariba. E no cambia pero e percentahe, pero corda cu e cantidad si ta cambiando, pasobra si bo ta creciendo den cantidad di turista, e percentahe ta keda mescos, pero e cantidad ta creciendo. Dus e cantidad di turista ta creciendo, anto Aruba mester dicidi cuanto nos kier crece of no crece, pero e dus e volumen ta creciendo y y corda cu e otro un di e efectonan di vacation rental cu hende ta papia di dje ta cu si hopi cas ta wordo bendi na hendenan stranhero ku ta kumpra kas pa pa krea un vacation rental di nan. E yora loke bo ta haña ta ku e demanda di kas ta pone ku e preis di kas ta subi. Klaro. Anto esei ta un otro efekto ku esei a yega manera Minister Geoffrey Wever a yega i papia di esei. Dus esei ta e tipo di konversashonnan ku tin. I kon nos hasi ku impuesto? Paso un kanades, un merikano ta kumpra e kas i e ta hür e online, e turista a boek e online, e plaka ta na Merka, e plaka ta yega Aruba. Bueno, ta solamente ke turista ta boeke online, no? Pasobra esei por pasa hopi, pero esei ke men ainda e e plaka por yega Aruba, meskos ku na hotel bo por boeke na Merka, pero e plaka ta yega na Aruba, pasobra Aruba su hotel mester paga su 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 kuentanan. Pero loke si nos ta mira ku ainda falta hopi registrashon i i i compliance, no, di e sektor di vacation rental. Dus tin hopi hende ku ta kas òf kondo whatever ku no ta kumpli ku e impuestonan. Anto esei semper AHA ta bisa, AHA ta bisa ya. Claro nan ta un nan ta legitimo den sentido cu nan ta un un parti legitimo di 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 turismo tanten cu nan mester contribui mescos cu tur otro compania ta contribui sea ke men e impuestonan cu bo ta paga na gobierno y e tourism levy cu bo ta paga cu ta bay Aruba Tourism Authority tur esey nan mester cumpli cune dus ey si semper nos ta bisa cu falta compliance y by the way tur e vaca e companianan di vacation rental cu ta miembro di AHATA ta bisa mesun cos pasobra esaki ta e companianan cu si ta cumpli. Anto nan ke men pa bo tin un level playing field tur hende mester kumpli i nos ta eens ku esei. Dus awo nos tin tin un task force si, tin mane un stuurgroep ku AHATA ta den, Vacation Rental tambe ta aden i ATA. diferente departamento di gobierno ta aden, unda ta papiando di di con Aruba por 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 ya ataca e problema aki pa yega na mas registracion di e companianan of e doñonan di vacation rental, anto anto despues di registracion cu tin mas cumplimento cu impuesto. Nos ke probecha bo bishita pasobra bo ta bin scar, señor Artista. Kiko AHATA ta pensa riba e situacion di e palapanan? Poko di ta tin un un dos polis a bai y a bisa turistanan cu nan por keda bou di e palapa y nan a bisa security cu mm bo por a traha e palapa pero e palapa ta keda publico si pero nan a pone un stoel no e stoel tambe ta bira di gobierno ora cu ta riba tereno di gobierno anto si pero e turista tin un serbeta pa e pasobra bai lama bin bek no si bo pone serbeta tampoco bo no por bo no por y nan ta bai bek na un un sentencia di aña 2015 cu ta bisa cu hasta e huez usa e palabra opgestaan plaats vergaan ke men Casi cu bo tin cu keda riba bo tin cu keda riba e stoel pa bo tin bo por usa bo palabra. Bo bay baño bin bek y spita tuma bo stoel bo no por bisa nada. Bo un hues ta dicta un sentencia y e ta hopi facil ora bo dict'e sinta den airco den un mesa pero den practica ora bo ta den solo ifo a comprende di hoteleronan cu e ta un reto. Kico ta e feedback cu Tisha ta haña di bo miembronan? Mi ta kere ta tin bon entrevista ku un abogado resien ku a splika tambe ku e kaso ei bo no por nesesariamente usa e kaso ei pa un pa komo un regla general. Esei esei ta tin su situashon úniko. Dus manera nos tin entendí pasobra nos tabata envolví di a krea e e e beach policy nobo ku ta papia di e regulashon aki. Loke nos semper tin entendí ta esaki, beach ta públiko. Tur beach ta públiko. Hotelnan ta paga un prekario, dus nan ta paga pa uso di un parti di e beach, dus e ta identifiká kua parti di e beach. Nan ta paga pa nan por pone nan stulnan, pone palapa, pone nan stulnan. Di manera den tur nos kombersashonnan, i nos ta tin kombersashon resien atrobe ku polis tambe, esun ku a okupá promé tin derecho di e stul, di e palapa, di tur esei. I esei ke men ku si mi a pone mi tas, Einan ta mi sitio, bo no por bin hala mi tas. Dus loke un di e petishonnan nos tin pa polis of ken ku ta bin ku ta bin hasi e e e handhaving ei, e kontrol ei, pa skucha tur dos banda. Bo mester skucha tur dos banda, paso nos tin entendí ku ta tin otro banda di storia ei tambe. Si bo papia ku e hotel unda e akaso ei a papia ku a haña hopi atenshon, ku despues tur hende keda tur eksitá, E no ta un experiencia mucho bunita, no, di tur dos banda. Y dus si un hende ta bin pa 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 controla, bo mester bo mester sigura cu bo ta bo ta scucha tur dos banda pa bo sa precies kico a pasa. Esaki ta hende cu coy cos di hende pone cos un banda. Anto esey no por. Dus nos a papia recien atrobe cu ya si mi a core mi mester por core bay baño. Mi mester por bai landa, mi mester por bai come un rato y bin bek, anto ainda mi cosnan ta einan, anto ainda e ta e lugar cu ama, cu ama, dus first come first serve, e ta inderdaad first come first Pero serve. e ta asina den bida real, nos a comprende, nos a comprende cu hotelnan ta huur pa lapa y tin hotel ta cobra hasta ocho dollar pa dia, ta mas cu e e kamer bo ta paga pafó. I e ora einan bo ta haña un dip ta bisa pero wara wara wara. Si, no mag verhuur. No mag Dus, verhuur. no mag verhuur. Dus, no mag verhuur. Loke si mi sa, dos kos mi sa kòrda tambe, tin sierto hotel i hende no sa hasi. P'esei e tópiko tambe ta difísil. Tin sierto hotel tin parti di e beach ku si ta riba nan erfpacht. Juist. Ban di pool por ehèmpel, ta di nan. No, no, pool. Pool, pool ta tereno. Mi ta papiando beach. Mi ta papiando di e beach mes, bo tin parti di e beach ku por ta parti di e hotel su erfpacht. Dus no tin, no tin un, osea, ta difísil pa hende sa kua ta kua. Juist. Esei ta uno. Pa di dos, bo mester respetá si tin un hende ya a tuma lugá ei kaba. Pero, oh sorry, m'a m'a lubidá bo pregunta. Sí, tokante esnan ta hür, esnan ta kobra. Ah, hür, no, hür no mag. Bo bo no mag hür. Bo mag hür riba bo erfpacht. Sí, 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 bo korekto. P'esei m'a bisa esei. Bo por hür riba bo erfpacht, bo no por hür riba e parti públiko. Loke sí sa pasa ta ku nan ta duna un otro servisio. Dus nan ta duna e servisio ku mi ta mi ta bo ta kohe stul, mi ta trese awa pa bo. Sí, Tur sí, esei sí, nan por sí. kobra Piña p'e. colada. Es korekto. Tur esei nan por kobra p'e. Nan por tin un package Sí. ku nan ta kobra p'esei. Pero letterlijk verhuur i reservá e e palapanan no ta segun e beach policy no por. Nos kier invitá Tisa si un di dina aki mi sa mi sa ku Tisa ta kana. Mainta, mi ta ta topa Tisa, pero mi tin tres aña sin cana, mi no sa si Tisa ta canando ainda. Sí, otro caminda. Ama, ama, ami ta soldat ka kai, pero mi ta cuminsa, m'a primiti aña nobo mi ta cuminsa cana trobe Bampe. riba e area di beach, pero toevallig Pieter ta bisa, tin di hotelnan aki a cuminsa cu un experiencia y mi ta, mi ta, mi ta aplaudié pasobra ta, nos tin algo cu hopi hende no tin, pa restaurantnan na canto di beach, anto bo por mira baha di solo, etcetera. Pero e negoshi ta bai asina bon. Ku si tisa ta kana riba beach, tisa no por pasa. Pasobra nan ta pone stul letterlijk te den awa. Anto e ora mi ta pensa ku e roi lijn ku ta suppose tin no ta aplikabel e ora pasobra esei no por. Bo no por bisa mi nunka ma bo no mag tin prekario ni ku ta yega te lamar pasobra beach ta públiko. Ke men ri segun mi tantu meter for di e oria di lamar bin ariba ta públiko. Tur esei, sí, pa tur esei mester prekario. Dus e prekario ta bisa espesia, e ta bisa bo unda bo por pone e mesanan. Dus si e ta un restaurant ku ta funshoná tur dia, por ehèmpel, Esei ta un pregario ku e ta paga mas p'e ku esun di normal stul ku palapa. Anto esei ta bisa unda e por tin e stulnan ku mesa. Anto en bèrdat bo mester tin kontrol di esei tambe. Pero tambe por ta tin evento. Nos tin un evento manera un manera un wedding. Un wedding un dia. Of of bo sa bo tin un grupo. Tambe por tin un evento espesial. Anto esei bo por haña un un otro permiso apart p'e ku si por ta tin stul otro kaminda. Dus e ta depende di. Ki momento, no? Dus mi ta kere, úniko koutela mi ta duna ta pa no husga muchu lihé. Ja. Pasobra tin biaha mester hasi pregunta pa sa presis kiko ta pasando. I hopi biaha tin permiso, tin biaha no tin, anto yora mester kontrol'é. Na e parti final, Tisa, tin último dianan aki un sentimiento, último dia, mi ta kere un par di luna kaba, bo ta sinti un grupo den komunidat, ami ta kataloga ku tin dos grupo. Bo tin un grupo den komunidat I mi ta spera ku no ta esun di mas grandi ku ta kontra hotel, kontra mas hotel, kontra turismo, kontra nan ta sinti ku e turismo ta tuma e pais over anto ku gobièrnu òf tur hende ta pa motibu di plaka, pa motibu di ekonomia ta duna turismo preferensia riba e rubiano. Ke men mi no por tin beach, mi no por hasi nada, si mi ke bai sinta dilanti Hyatt ku mi juk mi no por, si mi bai dilanti Marriott òf dilanti un Ritz Carlton òf dilanti un Rio, noem maar op, kualke hotel, no por pasobra turista, turista, tur kos ta turista, tur rubiano, bo tin e grupo ei, lamentablemente òf danki Dios no ta esun di mas grandi, pero bo tin un grupo un tiki mas grandi ku e grupo ei ku No tin problema ku turismo, ta oke ku turismo, pero si tin problema ku mas hotel, ku ku mas desaroyo, ku ku sobre desaroyo. I mi ta mi ta identifiká, si mi si mi por hasié, di hendenan ku mi konosé serka di mi, mi ta identifiká hopi hende hóben, hopi mucha yòn ta bisa bo sa kiko, no ke mas. Loke tin, anto nan no tin ki rabiá ku loke ta bezig ta konstruí kaba, pero por lo ménos no mas. E koi e dos grupo li ta usa otro, anto e ta zona ora bo wak riba rednan sosial, mane Hesus, henter Aruba ta kontra turismo. Anto einan mi tin un tiki, mi tin un tiki problema kuné i mi ta sinti e peligroso pa un pais kaminda nos úniko pilar ekonómiko ta turismo. I mi ta di akuerdo ku den tur kos ku bo hasi bo mester tin balansa i bo mester tin check and balances pa no bai muchu pasobra nos welanan a siña nos nada di mas no ta bon. Pero si nos no tin otro, ayer minister Geoffrey Wever contesta un pregunta di un colega di mi ora puntra riba con importante turismo ta y si bo mira e e e antagonismo cu ta purba crea riba red social y e minister Geoffrey Wever contesta mi ta para pa desaroyo economico pero conservando turismo. Nos no por bisa ban desaroyá un pilar nobo, anto nos ta mata turismo den e proseso. No, turismo ta ei pa keda i si nos ke bin ku un alternativa, otro opshon, otro oportunidatnan, pensa refineria, pensa otro otro tipo di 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 ko, kualkier sea, nos ta dal bai. Kon Tisa ta mirando esaki? So abo ta para meimei hopi bia. Sí, ya, mi ta kere pa kuminsá, mi ta kere nos ta lubidá hopi lihé Kon nos a sinti na aprel binti binti, no? Ora ku no ta tin turismo etòl. Anto nos tur tur hende ta den panik, anto nos a siña kiko e kermen pa no tin niun ekonomia ta drai. I nos a lubidá lihé pasobra nos a rekuperá lihé. Pero loke nos mester a siña ta kuantu nos ta dependé di turismo, ku nos ta dependé kompletamente. Dus nos tur, nos tur, ni ki trabou bo tin, nos ta dependé di turismo na Aruba. Awor, esei no ke men ku bo no ke manehá turismo di un manera responsabel. Anto esei mi ta kere, mi ta kere e hendenan no ta nesesario, mi ta spera anto e hendenan no ta kontra turismo, nan ta kontra pa e bai out of control. Anto hopi hende ta sinti ku por ta esei no tin un plan nashonal ku un bon vishon ku nos ta papia di kiko presis nos kier pa Aruba. I p'esei nos ta papia awor ei di ku nos ta keda krese, nos ta keda krese, pero kiko kiko ta loke nos kier? Nos a para un rato pensa kiko nos kier i bo ta tende politikonan hopi bia, ami no a firma esaki, ami no a firma esaki. Ya, pero unda nos ta para awor? Kiko nos ta bai hasi? Loke nos mester awor pa tur hende partisipá aden ta bien un solushon di kiko Aruba kier pa Aruba. E peliger ku ami ta mira ta, dus mi mi no ta kere ku e kombersashon ta un mal kombersashon, pasobra Aruba en bèrdat mester tene e kombersashon aki, kiko nos kier pa nos mes. Pero loke sí mi ta mira e peliger ta si bo kuminsá kulpa e turista. Bo no por culpa e turista cu a dicidi cu e ke bin gasta su placa na Aruba, ke e bin pasa un tempo agradabel na Aruba. Nos mester ta contento cu un hende ta scoge Aruba. Nos no bay culpa nan, nos mester culpa nos mes, cu nos mes no tin un plan cu ta dicidi cuanto permiso nos ke duna di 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 actividad, di UTV's, cuanto permiso nos ta duna pa, y cora no ta hotel so, tur hende semper ta papia di hotel. Tin apartments, tin condos, tin cas, tin e e desaroyo ta hopi mas cu djis hotel. Dus p'esei e ta asina grandi tambe. Dus nos mester tuma un decision como un pais kico nos kier pa nos pais. Anto y ora ya haci algo tambe pasobra na Aruba nos tin hopi rapport nos no ta haci nada cune. Dus nos mester tuma un decision pa Aruba, tuma haci un plan pa Aruba cu nos tur ta participa aden. Anto y ora tambe corda nos no por culpa e persona cu ta bin Aruba, no culpa e turista. Esei ta e peliger pa mi, cu nos ta cuminsa trata e turista malo, no ta e turista su culpa. Ya, ya. Pero tin un plan awor, pasobra mi ta, mi ta sigur ku tin komo tres, kuater plan. Kamer van Koophandel traha plan. Gobièrnu traha Aruba binti binti i sinku. Tin diferente plan. Ata traha plan, pero kiko, na, na kua nos ta apliká? P'esei, bo mester un plan, bo mester un plan nashonal ku tur hende ta bisa esaki ta e plan pa Aruba. Anto esei ta inkluí persona ku ta djis biba na Aruba, no? E mester inkluí e e representante di e residente ku ta bisa esaki ta e kalidat di bida ku nos ke para Aruba. Pero p'esei mi ta bisa awor e no, nos no mester un otro rapòrt, rapòrt nos tin hopi. Loke nos mester ta un plan ku nos por ehekutá i ku nos tur ta ehekut'é huntu. I loke tin awoki, tin sa tin un bon bista di kiko ta pendiente pa bin, hotel wise. So no tin, Ku nos ta sigur, si. Pero no tin sorpresa ku nos por haña ainda ku mañana ku Dios ke ate otro hotel ta bai lanta etcetera. Nunka nan no ta ta transparente di e lista. Nan a papia di un lista ku tin tanto tanto kamber ku ta bin, tanto condos, tanto hotel, pero nunka no ta ta transparente ku e lista. Dus esunnan ku nos sa ta solamente esunnan ku ta publikamente konosí ku ta bou konstrukshon. Ma komprendé di, òf ma komprendé, ma tende di ku minister Dangui Oduber ta hasiendo un esfuerso basta pisá di dje pa tuma kontakto ku esunnan ku tin permiso pa purba wak kon e por konvensé nan pa no amplia. Pero mi sa te unda hende nan ta bai kumpli, pasobra si ami tin un vergunning, un di nan sigur mi sa ta Holiday Inn tin permiso pa brei uit, e tine pa hopi aña, e no a brei uit nunka. Segun mi la papia hopi serka te mi pandemia despues e no a sigui, en todo caso no ku nos ta na altura, ma komo di Manchebo tambe tin permiso pa un pa brei uit, Divi i Phoenix tin permiso pa brei uit i i Hilton ta den uitbreiding kaba as we speak tin construccion pa un pa un pa un kon nobo pero bo tin Secrets ku ta ku ta den construccion na San Nicolas, Sint Regis, Iberostar, Iberostar lo traha dos hotel, ma komo tin plan pa traha di tres den riba tereno di Tierra del Sol ke men tin desaroyo tumando lugar. I tin bia mi ta wak tisi mi ta pensa na unda mi saka trahadó. Pa ku p'esei asina kombersashon kuminsá. E problema di mas grandi ku nos ta enfokando riba dje ta ku falta trahadó kaba. Imaginá ora e ta krese ya falta manera mi a bisa pa na binti binti kuater so falta mil sinkushen trahadó pa hotel so. No imaginá e otronan. Atrobe esaki ta permisonan ku gobièrnunan a duna. Den pasado. Mi mi no sa kua gobièrnu. Mi no por mi no por mi no por bisa kua gobièrnu pasobra atrobe e lista nunka no tabata transparente. Nos nunka no. Bos ta kòrda hopi aña pasá ta papia di un lista di 7000 kamer, mi sa nos nunka no a wak e lista pa nos mira ta ken. Nos no sa. Pero nos sa si ku. Si awor ku ta bini den Tierra del Sol, ta Si, dus ei ta esun, nos sa di e plannan ku tin, ku esunnan ku ta invertiendo aktualmente. Pero loke nos no sa ta si, dus ki esfuerso ku nos no a mira e permisonan ku nos por yuda wak si tin un loophole den nan. Bo sa ku ku por ta nan no ta bai hasi el of nan no ta bai haña finansiamentu. Dus ei ta algu ku solamente e personanan envolví den infrastruktura i turismo na nivel di gobièrnu por kontestá pa nos. Well. Tisa masha danki pa bo bishita awe. Nos a papia hopi di turismo, nos a papia hopi di falta di personal ku ta nesesario den horeca, no solamente den hotel manera Tisa bisa, pasobra hopi bia e enfoke ta hotel. Pero awendia turismo ta un tiki mas ku hotel pasobra mes kon nos ta bisa tin ah tin vacation rental wel vacation rental tambe mester traha do pasobra bo bai keda na Hyatt of bo bai keda na un kas na Safir mainta un hende mester bin hasi breakfast pa bo of at least bin hasi kamber limpi i zorg pa e kas ta limpi mesun ku hotel mesun ku einan dus orinan tambe mester un hende pa traha dus e ta un reto pa Tur ku ta traha den horeca, falta di personal etc. I tambe pa mira un di e retonan nos a papia ku señora Tisa ta riba RWZI ku ta e problema di Bubali Plas. Kada biaha nos bin nos ta bole papia i kada biaha atrobe nos no tin un solushon pero e solushon den man di manera mi a ripará awor e RWZI no tin mama e no tin tata e tin padrastro. Pasobra legalmente, politikamente ta kai bou di DOW ainda. DOW ta kai bou di minister di president, minister di infrastruktura, Evelyn Wever-Croes, pero nan ke sak'é for DOW Lanta un kompania nobo, pone bou utilities. E ora e problema ta pasa di porta di Mengpres, e ta pasa pa porta di Glenbert Croes di ku ta minister di energia. E tin ku bai zorga e ora pa utilities zorg pa e kon. Pero minister Ursula Arends, mi sa si ta boluntariamente of na pas'é, el a bula den, el a bisa no, e ta naturalesa ke mi ta bai bin ku un solushon, no logra bin ku un solushon, e e bo sa ora ku bo ta ripará tin poko hende hóben den gobernashon, pasobra ora bo tin hopi mas aña nos nos konosé e materia un tiki mas, e ta fásil pa bo papia, pero e pregunta ta bai bira ora di ken ta paga? Si pasobra si e tin ku sali for di e fonds di DOW, e ora di minister Ursula Arends no por bisa nada, pasobra e no ta e no ta karga responsabilidat den presupuesto di DOW, ta Marlon Croes ta karg'é bou di minister president. Pero si Marlon Croes bisa, ah no, bos ta bai lanta un kompania nobo, wèl dal bai, mi ta kohe e presupuesto ku mi ta tin, mi ta us'é pa algu otro, mi ta basha asfalt, mi ta traha skol kuné, boso bai handle RWZI. Konsekuentemente ata RWZI a keda pará riba rotonde. El a keda drai. En por bai niun skina, pasobra en por bai en naturalesa un begroting p'e, en por bai energia, Glamour ta bisa no no, ainda no, pasa e kos den lei promé. E por bai, e por bai men pres bek pa DOW, DOW bira mas gasta e plaka pa otro kos, boso tin bos ta bai kuné. In the meantime, e problema ta keda brou, e ta keda krese i hotelnan ta e hotelnan, área den besindario ta bira preokupá, nan ta bira nervioso, Amsterdam Manor bai korte, bolbe gana. Ta promé biaha ke ta gana no, gana un par di bes kaba. I bo ta sinti ku e huesnan tambe kuminsá dado momento kuminsá fada pasobra nan ta ripará ku gobièrnu no tin un no ta hasi nada. I gobièrnu ke papia di dje pasobra e no ta un kos popular. Bo ta haya un minister di di bo ta haya un minister di turismo ta gaba e turismo, gaba ku mas hotel, kos ta bin kiko kiko tur hende ta gaba e bon di e turismo pero nos tin un problema ku tur hende ta skonde niun hende ke papia di dje. Niun hende papia di dje. E problema t'ei si nos no ta ser dilanti. Tur hende ta bira kara. Tur hende, den go, esnan ku ta responsabel den gobernashon, tur ta bira kara. Bo por bira kara, bo no mir'é, pero bo bai muchu leu, si holó ta persiguí bo. Asina mes. Ke men, señora Tisa, danki pa bin bai rondó, pa pronto nos nos wak señora Tisa bèk aki banda di Ahata i nos a mira Ahata último tempu ta basta Ouder nan ta bisa na na ingles ta hopi presente nos a mira señora Tisa ta druk bezig ku pa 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 konektá kosnan na otro mi ke elogiá señora Tisa p'esei ta un di e e kehonan ku mi mes ta tin hopi bia no riba AHATA pero por ehèmpel e funshonamentu di API sektor horeka kon e por blend in den turismo ta mira wou ke esfuersonan di AHATA no solamente pa trese hòtelnan serka di e proseso edukashonal. Pues esei ta fácil, esei ta un yamada tisa ta hasi tur GM ta bin, pero yori ma hasi nan traha huntu. Mi por bisa ku hopi orguyo mi yu muhé ta den e último aña di APE den sektor di horeca i i i muchanan ta kontentu pasobra nan a trabou den hotel. Dia ocho di januari el a kuminsá traha na Marriott por ehèmpel den e kaso aki den front desk. Anto Mi ta masha contento paso tin biaha ta mi unico yu ta Tisa sa no Tisa no ta unico ruman pero ora bo ta unico yu ta bira prinses anto riba tin cu lanta cinco ora di marduga paso shetor ta cuminsa traha na hotel y y na hotel no ta wega bo ta comprende ta instructor un por mishi cu telefon etcetera ke mi ta contento cu e generacion nobo ta haya un spiel nan dilanti pa bisa nan esaki ta turismo. Pa studia turismo, esaki te, esaki ta reality check. Pero tambe mi ta contento di mira señora Tisa den, den durante e ultimo lunanan presente den klas y hotelnan hunto cu AHA ta haci donacionnan, no ta donacionnan miyonario pero necesario, por ehempel pa cuchu. Imagina bo cu e scol no tin cuchu pa e kokinan train riba dje. Bo ta comprende? Anto nan ta haña sosten di AHA ta, pero no solamente esey, mi ta mira cu no solamente yuda nan financieramente ke tiki cu tin, pero tambe pa. Pone nan na trabou. Mi ta mira ku un grupo di API'ers òf ta APB'ers ku ta studia kòki haña oportunidat huntu ku Marriott i ku AHATA pa bai Hulanda, mi kisa na Michelin, na un di e restorantnan renombrá pa nan kohe eksperensia. Ken sa, mañana nan gust'é nan haña un trabou te na Hulanda, gana eksperensia, mañana nos tin un kòki renombrá, manera nos tin algun rubiano kaba bon renombrá. Pasobra bèrdat ta, e señor Tisa trese padilanti, mi tin algun amigo general manager di hotel i ora nan papia ku mi nan ta bisa, Patrick, loke nos falta ta chef, executive chef, rubianonan ku ta tuma e trabou i bo no ta ñe. Mi ta komo di kon, pasobra di naturalesa nos tur rubiano un tiki, mi ke bisa e palabra gordo, pero osea ami por papia mi mes, nos un tiki yen, nos ta gusta kome, ke men di naturalesa nos a verwagt ku e rubiano ta gusta kushiná, pero nan no gusta bai skol, pasobra bo por ta kushiná bon i bo ta versá den kushina, pero. Bo ke traha den hotel, bo mester bo papel, bo ta komprendé. Anto yori nos ke enkurashá i mi ta kontentu di mira AHA ta bezig esei pa connect the dots i sera e gap entre enseñansa, e proseso edukashonal i e bida real. Paso. Tin ora mi ta bisa nos tin geen skol na Aruba pero e skol ku mi ta skucha i mi ta sinti nos ta keda mes i mi ta spera prome ku tisa stop na Ahata por logr'é pa nos por bin bek ku un hotel vakschool manera nos a tin tempu di Bushiri. Tempunan a pasa pero si awe mañan bo ke bira un krupé bo ke bira un dealer di kasino bo tin ku bai un kasino bai tuma lès siendo ku bo por bai kurso e tempu ya bo ta bai Bushiri bo ta siña Bo ta siña bira dealer, anto ora bo kaba bo slag, bo tin tres kuater kasino ta pará, bin traha ku mi, ami ta daba un florin, no ami ta daba un sinkuenta, no ami ta daba un sten sinku. Bo tin bo tin trabou di biaha. Ke men si ta di turismo nos ta biba, anto nos mester kuminsá tuma e muchanan, bisa nan ban studia turismo, laga nan kore stasio den hotel, mañana ku Dios ke nan tin nan hotel, nan tin nan trabou kla. Nos mester konektá pasobra e bishita di Tisa awe ta precisamente p'esei. Nos falta trahadó. Pero si ñei mucha brasihero bon studiá ku ta kaba skol bo ta puntra nan, Ke bo ta hasi ho? Nin sa. Ke bo ta studia? Nin sa. I ami lo ta mas, mi ta mi ta kere ku huntu ku esfuerso, no solamente ku AHATA pero ku otronan ku edukashon, ku enseñansa, fe ora muchanan drenta skol básiko nos mester kuminsá inkulká turismo pa ora nan krese mayoria bisa mi ke bai un karera den turismo. Klaro, un ta bai pa dòkter, un ta bai pa polis, un ke bai pa abogado, ta meegenomen, pero esun ku no sa kiko e ke, e mester tin e prose, e mester tin en todo kaso e pashon ku si bo ta biba na Aruba, tin trabou den turismo. I den turismo ta tur kos. Pasobra esun di mas sabí bo bira general manager, e otro bo bisa mi ke bai den gardening, si mi no ke hasi uso di di muchu mi kabes pa mi mi no ta bon den rekenen, den matematika, mi ke bai den gardening, otro ke bai traha den jet ski, pero den turismo pasobra Einan e dòler ta lora. No no balotá niun di trahadónan den hotèlnan aki bo bai kalke maletero ta gana mas sèn kubo ku ta bon studiano pasobra den turismo e kos ta bai diferente no einan tep ta manda i tep no tin límite nan por dabo un dòler nan por dabo shen dòler tambe tep ta tep i ta den bo saku einan suave den un sa keto keto bo ta tum'é ke men nos ta spera ku den e siguiente temponan AHATA por sigui riba esfuerso aki pa Trese e muchanan yong, duna nan smak, mi ta sinti tisi nan tin un tin un reto, e muchanan yong no sa no ta gusta turismo pero nan no ta gusta traha weekend, nan no ta gusta traha pasco, carnaval ta palabra malo y esey ta un poco un realidad cu nos mester ke, bo ke gana bon sèn, bo ke gana tep, e ora bo tin cu sacrifica un tiki e bida ey, pasobra turismo ta traha djaluna pa djadomingo binticuater ora pa dia. Bo por bisa turista, a Pasco nos un di restaurant. No, Pasco bo ta come, bo ta yuna. Te dia bintiseis bo por come. No. Tur dia nan tin ku come, tur dia nan tin ku bebe, tur dia nan ke bai lamá, nan ke bai tur, ke men. E ta un un continu dienst, nan ta bisa na hulandes den lei. I bo mester ta bisa bo sa, si mi kere, mi tin ku asept'é, mi tin ku bai p'e. Pero nos tin ku eduká nan fe yòn. Pasobra mi ta sinti tise ku ora nos warda te ora nan bira grandi, ante ora i bisa nan ban den turismo i nan tin manera un. Sí. Bo ta sintié tambe, no? Sí, sí. Ta p'esei mes nos tambe ke pa kuminsá yòn. Nos ta sinti, nos tin hopi aña ku ata tambe ta purbando pa logra pa pa fe skol di fe ònderbounan ta kuminsá papia di turismo kaba i kon nos ekonomia ta dependé di dje, djis pa nan komprondé e importansia di turismo. Pero mi kier a bisa tambe e kuenta e hotel vakschool, p'esei nos ta trahando hopi tambe ku enseñansa pa empleo. Nos ta kreando basta kurso, inkluyendo esun ku Marilyn ta krea pa kasino. Dus nos ta purbando di diferente manera pa yega na e eshosnan ei. I nos nos ta hasiendo donashon na e no solamente kuchunan pa e studentenan por sinti nan orguyoso di ta tin nan mesun kuchu komo shèf i kòki. Ta kòki nos falta hopi tambe, no djis executive chef. Pero tambe nos ta nos ta donando hopi ekipo di kushina pa pa e klasnan por ta mas grandi tambe, no. Dus stof. Oven, e tipo di konan ei tambe nos ta nos ta bezig ta dunando komo donashon na e diferente skolnan kulinario. Bo a tisa bai ku un poko djian bai kome den restaurant di EPB mi kisa Esei Aloe. ta ta EPB. El a bai bon? Esei tabata na San Nicolas, el a bai hopi bon. E Esei GM nan a gusta? Sí, anto esei tambe ta ta un manera pa e pa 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 e e GM nan por mira e e studiantenan no, dus mira e hobennan pashoná, ku talento, ku ta ku ku ta kla no, dus ku ta kasi kla pa kaba skol, anto por ta despues ta bai drenta. Mi ta ke pa nan mira e orguyo ku tin na e skol i kon bon e skol ta organisá i esei ta hopi bon, nos ta hopi kontento nos a logra esei, e lunch ei. Kuminda ta bon nan. Kuminda ta ta hopi bon, Por ta nan tin trabou e muchanan ta ta serio, nan a traha duru, no, ta ta hopi nice. Contento di tende. Awel Tisa, siguiente biaha bo bai Aloe laga nos ta nos compaña bo. Pasobra tin comemento nos no ta nenga. Tisa Lasorte Henriquez, e ta CEO di Aruba Hotel and Tourism Association. Nos a invit'é awe pa nos combersa un tiki kuné riba turismo, riba e retonan, riba e bon noticianan, pasobra tin hopi bon noticia tambe, pero tambe tin poco reto. Den politic. E politico ta bisa bo nunca e reto, ta bisa bo e konan positief so. Y aunke ku no ta economicamente desastroso, pero nos tin konan ku nos tin ku mira pa mehora na kaminda. Y manera Patrick a bisa, turismo no ta koe hasi politic kuné. Pasobra esei ta nos pilar, e pilar di nos economia y sin turismo. Y tin esei bisa un kos mas importante weno, na aña 2020, na april 2020, diestres di mart, Nos ta kòrda esta fecha ku bo ta olbidá, diestres di mart. Aruba bai plat. E Bèrdat. E ta dia ku e covid a yega Aruba. El a yega otro pais otro dia, pero diestres di mart el a yega aki. I na aprel, ora ku aeropuerto a sera, tur hotel a sera, e ora di nos tur a haña un reality check. En ta bisa, no, bo no mester traha den hotel pa bo depende di turismo. Unda ku bo ta traha na Aruba, nos a siña na binti binti ku nos tur ta depende di turismo. Pasobra ora ku aeropuerto dal sera, Ke cash register di e pais aki ta closed, placa un drenta niun caminda, ni na gobierno, ni na seguro, ni na niun caminda. Ta tur hende bay cas cobra salario y subsidio. Pasobra cora, danki na turismo, nos ta e pais cu a sufri mas door di turismo den covid y danki Dios nos por bisa cu hopi orguyo cu Aruba sali e pais cu a recupera mas lihe na mundo tambe door di turismo. Kimen nos a demostra cu como isla chikito bera, shen mil habitante, pero nos ta resiliente y ora cu cos pasa nos tur ta pone schouder bou di e causa, traha duro, carga e pais bek. Pasobra no lubida, niun hende no ta carga e pais aki pa nos. Claudius Philips a siña nos, despues di nos, Ta nos mes. Dal bai. Asina mes. Shonnan, eh, nos tin yen kos pa bo ainda pa nos pasa. Nos tin un aksidente ka pasa wor tambe riba brug, pero bo sa ki mi ta pasa djis aki, bo tin un kos chistoso tambe ka sosode. So, si esun ku ta heridá kere ku su koi kore a skapa, awel awor ki el a bira pió. So, awor si el a kibra di bèrdat. Mi no sa dikon el a kibra tambe, djis aki rato. Pero promé ku mi bai nan, shonnan, nos ta sa den karnaval i ta bai tin aktividat. I mi ta sigur ku asta na trabou ta bai tin kosnan aktividat di karnaval. Pero bo mester pone un tent. Kon bo laga? Bo mester pone un tent. I Hesus rumannan, asina no. No, Hesus, akinan ta. Sí. I i bo mester pone un tent, anto e tent aki bo por haye p'e temporada aki. Nos ta bin, nos ta arma e tent i nos ta desmantelá e tent ora kaba o aktividat kaba. Ke men, bo no tin problema ku esei. Tur loke bo ta haya ta e tent armá. Yama bo! Yama ta diferente size di tent tin pa bo kavel, pa bo aktividat karnavalesko òf pa kualke otro aktividat ku bo tin ku bo mester un tent i vooral riba e ruta di karnaval wak ku e tent ki ta keda riba e ruta nèchi nèchi asina ta bay keda. Anto bo ta gosa di karnaval ku bo tent pa e solo no mata bo. Ah awèl shete 38 dieskuater dieskuater shete Tres, ocho, dieskuater, dieskuater, i nos ta bin pone bo tent pa bo, i ora e kaba nos ta bin kita e tent bek. Smart System Security ta selebrá 20 aña! Si abo ta hasiendo uso di un kompania di alarma, anto bo ke purba kon bon Smart System Security ta? Kon bon nos servisio ta? No ey wak, nos por bati bo nos pecho ku nos tin mas patruya riba kaye ku kualke kompania. Nos tin un gang awor aki, ok, nos ta nos ta instal'é gratuito pa bo. Bo ta paga solamente pa nos servisio, anto 126 25. Nos ta cover 15 zona den bo kas of den bo propiedat. Bo tin monitoring i e patruya ta yega mesora si algo sosodé p'e mesun preis di 126 25. I bo ta hay un app tambe riba bo smartphone ku bo mes por wòrk tur kos ku ta sosodé na bo kas ora ku algo sosodé ku e kamera, bo mes ta wòrk tur kos via telefon. Ke men no tin problema. Esei ta smart systems i si bo switch, si bo tin un kompania anto bo switch awor pa nan, e promé seis luna ta gratis pa bo test kon bon smart system security ta. I si bo bira miembro awo of afiliá na Smart Systems, bo ta un kliente nobo, bo no ta paga nada nada pa instalashon. E ta gratis. Nos ta instal'é gratis pa bo i bo ta kuminsá paga normal 126 25. Ok? Esei ta nos fee. Probechá di e ganga awor aki pasobra den karnaval bai trankal bai ey bai karnaval pasobra nos ta kuida bo kas. Ok? Smart Smart System Security ta cuida bo cas durante carnaval. No ta problema. Fire and Flames ta keda riba Sasaki. Poko pabou di Taco Bell, einan bo ta haña Fire and Flames ku un tremendo kuminda. Nan ta bo mester un restaurant nobo pa e pueblo di Aruba. I bo mester bo mester di plaka pa bo selebrá karnaval all out, bai un rato na Island Finance. Apliká awe mes, awe mes. Oxi Plus na Botica Dakota Einan e campaña ta di Oxi Plus awor. Den tur botica bo ta haya Oxi Plus. Pero awor aki bo ta bay na Botica Dakota busca bo Oxi Plus pa bo biba bon, biba salud y bo ta haya bo free sample tambe. Probecha di e ganga aki na Botica Dakota cu Oxi Plus. Suriname Airways ta bula pa Miami, fo'i Aruba y Corsou. Sí, bai book bo ticket. Nos ta nos ta laga bo bai ku maleta di bintisinko kilo, bintisinko kilo. Esei ta e maletanan ku nos ta laga bo bai kuné. Esaki ta di Suriname Airways. Bo ta haña un bon kuminda a bordo, wifi pa bo chat bai gol ora ta bula mesora. I naturalmente e maleta di bintisinko kilo. Probechá, bai ariba www.flyslm.com. Of bo agencia di biahe preferí y nos ta book bo ticket pa bo. Esey ta cu Surinam Airways cu ta bula tambe pa Amsterdam. Tambe nos ta bula via Paramaribo. Asina ta bula cu Surinam Airways. Kooiman ta habri for di shetor di mainta te cu shetor di anochi. E materialnan cu bo mester pa bo cas, material di construccion, Tools, herment, produkto di hardineria, kushina, verf i hopi mas, nos tine pa bo. I nos por yuda bo tambe ku espasio finansiero na Kooiman. Esei ta KeyPay. Ha? Anto bo mester drecha bo drecha bo bo kona di karnaval ke kone i bo bo trailer etsetera. Buska bo material trempan aya na Kooiman. Fun Miles ta on ku bo tambe. Fun Domino. Brother, nan ta den un campaña pisa y Aruba ta bibando ke campaña di Fun Miles, ke Fun Domino. Scratch, spin, match and win. Y hopi premio, nan ta gana un auto bo ta gana, bo ta haya un, bo ta haya un renchi diamanta, bo ta haya gift card di Apex, tambe gift card di Kooyman y hopi mas. Tur esey ta cu e campaña di Fun Domino, di Fun Miles. Probecha bo tambe. Primito pest control ta e raton matadó, flit paden flit pafó, kaba ku tur insekto, no laga fruminga kakalaka raton djaka bira un problema pa bo. Yama nos awe 588 4000. Gloria tambe ta warda bo, Gloria, Gloria, Gloria. E, mi wak bo movie awe, no tin bon pelikula, ku yama e pelikula otra vez? Beekeeper? Beekeeper. Beekeeper. Ke men bo movie awe na Gloria. Bai bishita Gloria awe. Saborea tambe un Starbucks. Let us eat. Dan ta tur habri awo kaba. PF Chang of tambe na na um, Olive Garden. Let us eat. Ice cream, pizza pizza, tur tei. I bo por sinti nan fita den pan kaba. Dal bo koffie, dal bo te, como un desayuno di Starbucks. I e den di wifi bo ta traha ku bo laptop. Laga hende bin topa binan. Tur esei tin aya na gloria. Tene ki bo djentenan bo tin ku kuida nan no. Kon bo laga? Bo tin ku kuida bo djentenan. I esei bo ta kuida nan ku e Dental Solution, ku ta e klinika dental di mas moderno na Aruba. Dental Solution. Nos ta pone implante, nos ta shine bo djentenan, nos ta yena djente, kontrolá bo dentadura, nos ta saka ful un sistema di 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 3D, nechi. Ful bo dentadura y asina aki nos tin e control completo ariba bo dentadura pasobra bo djentenan ta importante y p'esey bo tin cu cuida nan. Anto laga Dental Solution cuida nan pa bo. Cinco ocho cinco 32 55 ta e numero di telefon. Airtec Tene aki nan tin awoki e airconan Daizuki. Un cantidad di airco nobo Daizuki yega. Probecha, probecha! Ey, ta kinan ta e airconan cu ta gasta poco coriente. Poco coriente nan ta gasta. Y ta esey bo ke. P'esey bai busca di bo. Cuminsando nuebe shen noventa y nuebe heldo ya caba bo tin un bon airco. Nobo nobo. Nos ta bin delivery pa bo tambe. Yama nan awe na cinco ocho tres nuebe nuebe cuater cuater y bo airco ta yega y bo ta paga swipe of cash ora cu e airco yega. Probecha. Apex ta na Barcadera. Nan tin cement fresco empaketa na Barcadera mes pa asina abo por haci bo trabounan di construccion. Nos ta bende bo santo, nos ta bende bo pavers, klinkers, tur esey nos tin pa bo di Apex. Yama nos awe pa nos servicio. Post Aruba NV ta warda bo pasobra nos tin e servicio di. Nos tin e servisio pa abo negoshi haya e servisio di kurir i bode. Nos por hasi servisio di kurir, servisio di bode pa bo i ku proof of delivery si bo ke. Ke men laga nos hasi e servisio korporativo di bode i kurir pa bo kompania. Yama nan awe mes na Post Aruba NV. Tambe mi ker a bisa bo ku e Wine and Dine tin su restaurantnan. Restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo. Si, por ehempel, bo ta haya Fishes and More, Salt and Pepper na Aruac, den area turistico, dushi lugar pa come. Tremendo restaurant, ruman. Bo ta bay tambe bani ha di Curari. Nan ta habri, ey, nan lugar ta yen yen tur dia. Turista, etcetera. Mumba tambe, ambiente turista local. Bay bishita nan, nan ta warda riba bo aya na Hadicurari ku Mumba. I na playa bo ta bishita Ke Pasa, tremendo kuminda. Hopi bon kuminda. Bo ta haya tambe Surfside Beach Bar ku ta kaba bou di kura di airport. Café de Plaza, dushi lugar pa bishita. Ke men yega serka nos, nos ta warda ariba bo. Nos ta bai ku un break chikito. Ora ku nos bolbe nos tin mas informashon pa bo. No move pasobra nos tin ñei kos pa bo awe. Sí, mi ta usando e caba pa un par di lugmas. Mi tin problema cu bista, mi tin problema eigenlijk cu mi retina. Ora cu mi a cuminsa usa Oxyplus, mi a mira cu berdad mi wowo a claria hopi y tambe mi ta un diabetico tambe cu mi a mira bon resultado cune. Oxyplus a yuda mi masha hopi mes. Mi ta bebele tur mainta, e ta na mi energia. Mi ta recomenda Oxyplus paso e ta un bon producto. Si el a yuda mi, e por yuda abo tambe. Mi ta recomenda Oxyplus. Oxyplus na tur botica rond Aruba. Oh carnaval is calling Oh chill chill Oh we up on the road J'ouvert morning jumping like so I see the picking up the picking up the picking up a culture there Made in Aruba for the Caribbean The soca calling What you drinking? Chill chill Celebrating 70 years of carnaval Oh the party calling Oh we like the parade I feel like Aruba's calling I chill for everybody Oh pinga pinga I chill Drink responsible. When building is your mission, make the right decision. We got everything you need. Open seven days a week. Your one stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Koiman. Together we'll get the job done. Koiman. There's always something to do. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. For di 1983 cu un total di 47 corona, 35 di nan riba su nomber, The Masterpiece of the Millennium, The King of Calypso, Mighty Talent ta hiba bo back to the park, djabièrnè 19 di januari den Centro di Bario Brasil for di ocho or di anochi pa bo feel e Lago Sport Park vibe. Cu entre otro Musical Time, Lady K, Long Roy, Groove Master, Bingo, Blackie, Diamond Chef, Special Guest, Mighty Red, Mighty Campo, Mike Super Desco, Mighty Cleffy, Tattoo, Rusty, for di Hulanda, Lord Cachete, Oreo, Lady Ice y Mighty Talent cu tur su calypsonan cu a marca historia. Plus, e nobonan di binti binticuater. Early Bird Tickets ta 35 florin riba e prome dianan di venta of yama reserva pa bo garantisa son di bo na 566 18 18. Djabièrnè 19 di januari den Centro di Bario Brasil, Back to the Park cu Mighty Talent and Legends. Keda afó, no tin opshon pa I hear you. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Ora bo risibí bo karchi di Fun Domino, habri esaki, raspa pa haña bo kódigo. Ku e kódigo bo ta partisipá pa gana premionan instantáneo manera Double Fun Miles, Bonus Fun Miles, artíkulonan grátis òf deskuentonan atraktivo di e partnersnan. Subi e wèpsait funmiles.net i klik riba e banner di Fun Domino. Klik riba e boton Play Now. Log in ku nòmber di usuario i tambe pasword. Kontrolá bo datosnan, email, isla, adrès di kas i number di telefòn. Despues, klik riba e boton di Verify Info. Klik riba e boton di Spin, meimei di e parasòl. Yena e kódigo i primi riba e boton di Submit. Ku suerte, lo bo gana un voucher digital! Fenómeno! Scratch, spin, match and win! A bira un ora mas 58 minuut, esei ta ora exacto cu nan den studio. Nos tin un, nos tin un problema serio, Pascal. Kiko ta, Nos tin un ruman? problema serio pasobra bo sa tin biaha ora nos pasa e koki ki nan na enfoke, wak e freeze pa mi. Awe, awe nos a publica riba 24 ora cu den un dje hanchinan, mi sa si ta cu yama e caya tro, ni mi sa cu yama e caya. De Ruilenstraat, algo así? Hoi. No, no, entre Remmerstraat sí. E ta, e ta, e ta, e ta otro kaya, nan mand'é kaba, nan mi sabi kon e yama. E yama Nuyenstraat. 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 E ta den un dje hanchi nei patras di ex Brenchi na San Nicolas, den e hanchinan, den loke se yama hanchi di San Nicolas. Esnan ku konosé e hanchi, bo ta bisa hanchi, bo sa unda ta kaba. Anto, un hende disidí di pone un frigidaire honi nan. Anto, bo mes sa, ku tempu, awor nan kusa, bon, ku tempu no, e koki a wòrdu poni ayera òf tiki dia. Anto nan a kuminsá pone sushi rònt di dje, etsetera, etsetera. Awor, ami ta pone mi mes, kiko bo ta gana ku pone kohe nan? Ken ta bai kohe pa bo? Ha? Ke awor ku nos ta, nos tin un problema, nos ta djis bente problema riba kaya, anto wak ken ta bai solushoné. Aparentemente asina nan ta mir'é. Ami, ami ta komprondé hende aki mas, por Dios. Pero na Aruba nos tin hende Ku tur respet pa bo, pero nos tin hopi hende ku ta birando hopi porko i i i i koki ta mester gara nan of filma nan i ta eksponé nan pa nan sa. Awo nan a disidí di manda un mensahe pa DOW, Pascal. No wak. Bo wak? Nan a manda un mensahe pa DOW anto DOW ta kampion outomátikamente nan mester bisa bo ki bo nan ta hasi bo kaminda largo ku bo no tin ni gana di Ni yama DOW, brother. Bo no tin ni gana di yama DOW. Nan a mand'é, anto em, ora ku nan a mand'é, esaki ta e kontesta ku DOW a manda. Please subi nos website i yena e formulario pa e por wòrdu registrá. Danki. Hermano, bo sa kuantu hende ta yama nos bisa nos ku nan no ta haña reakshon di DOW? Ni ku nan yena, ni ku nan registrá. Aparentemente esun ku nan kier nan ta yuda òf nan no ta yuda mes. Esei ta den wey. No duna e servisio aki si bo no por kumpli kuné ruman. Si boso no por kumpli, no registrá, no laga yena hende yena formulario pasa pa payaso. Pasobra mal lihé nos ta pas'é i mal lihé e yudansa dje pueblo ta yega. Tin biaha mi ta apresiá ora nos ta pasa e konan aki. Anto instancianan ta bay. Manera Bureau City Inspector ta A1. Nan ta sali bay yuda. Nan ta saca un ploeg, nan ta bay. DOW ta manera echt e e e e e e e e tin un par di departamento, segun mi ta e hefenan ta gainan cu ta pa mi no ta sirbi. Pasobra segun mi riba field tin yen hende balente y cla pa traha. Riba field. Pero esnan ku ta hefe, nan ke manda, no, no, esun ta pusha ki banda, esun ta pusha ya banda, ta ami ta disidí, ta ami ta manda, no, no, abo bai nan, ami ta, ami ta mi departamento, ami ta handle. Anto e ora e kos ta keda pegá. Anto bo nan ta bisa bo yena ko, yena formulario, yen di burokrasia pa bo keda kla ku un, pa piki konan, fishidèr òf ko. Ma nos ta pasa kinan, no e pueblo ta nos wowo. Mi ta na bo djis un ehèmpel. Nos ta pasa den enfoke ku nan tin tantu buraku tal kaminda. E pueblo ta mand'é, nos ta mand'é potret kiko kiko. Hermano, den ménos ku bintikuater ora e buraku ta tapá. I pa mi, e departamento ei, ami ami ta yama nan buro, departamento tapa buraku. Nan ta traha bon. Nan ta traha lihé. Tambe tin otronan den e departamento ku tambe ta traha bo riba field. Pero si bo tin ku pasa e kaminda ku bo tin ku bai via DOW p'e hefe, p'e kiko, pa kiko, kere mi, bo ta muri bai ainda nan hasi nada. Esei e ta. Pero nos t'ei pa trese dilanti problemanan i pone responsabel departamentonan ku mester hasié. I pècha af pa Bureau City Inspector, pècha af pa entre otro e team ku ta kore riba kaya ku trùk di asfalt tapa buraku. Pasobra na momento ku nos manda un buraku riba kaya, kere mi e pueblo mes ta manda e potèt bèk. E di Speed, danki na bosnan, danki na bosnan. DOW a yega mesora, e departamento a reakshoná rápidamente i nan mes ta manda e potèt tambe pa nos. Esta e personanan ku a manda nos e potèt ku e buraku ta manda e potèt bèk pa nos. I bisa nos e buraku ta tapá. Danki. I nos ta kontento pasobra esei ta loke nos kier. Solushon pa problema kaminda ku pueblo ta paga belasting, pueblo ta kiko i nan ke un servisio. Pero si bo tin ku bai yena formulario, esun paden kontestá bo. E ta kampion pa kontestá bo mesora, pero e no ta kampion pa bin atendé e asuntu, manda un hende bin koy e ko. Pero ya ya ku bo ta hopi e ta hopi trabou pa boso, DOW, Bureau City Inspector. Den Nuyenstraat, patras di ex Brenchi, den hanchi na San Nicolas. Por fabor, tin un freezer, un frigidaire bentá enanan ku awor aki ta bira un, si boso laga einan, e ta kuminsá bira un dump pió. Manda un plug mañan trempan bai pika e koki i pika e sushi rònt di dje i laga e pagadó di belasting ku a yama nos, e pueblo, keda kontento ku kaminda ku nan ta traha, kaminda ku nan ta move. E lugar ta limpia atrobe. Ban hasi algo riba e asunto aki. Awor e tin un accidente riba brug, Pascal. Bo sa cu hopi hende ta take chance, no? Ora bo ta sali for di, ta con yama e calle atrobe? Di Renaissance? Aha. E nan ta. E tin un nomber straño. Si. Marco sa e nomber di e calle. Ta Shellstraat? No. No, no, no. Shellstraat mas abou. Esaki ta e, anyhow, whatever. Arnold, mi sa kiko. Schutterstraat? Así como ta Arnold Schutterstraat. Aha, Arnold Schutterstraat. Schutterstraat. E ta ora bo ta lora asina aki pariba di Renaissance bin, anto bo por lora bai Mandrechi of bo mester bai Mandrechi pa bai direccion um, Citgo Boulevard, subi e brug, si. Bo no mag di lora links bin ariba. Bo por bai bestuurskantoor. Bo no por lora. Tempo ya, tempo ku Manolo, Manolo Besseling ta den, den playa ku su kona, ta ta parti boot na kantidat di nan huntu ku su koleganan. Anto awe ta tin un veiwagen segun mi ta kere ta, i nan ta take chance pa lora bai ariba, pero nan no a mira ku djariba ta bin un brommer of un scooter of un djekon ei riba dos wiel biniendo abou. Anto el a dal den auto, el a dal den auto i e persona keda levemente herida kual motibo mester a pidi presencia di un ambulans. Ambulans a yega. E brommer por a scapa ainda pasobra tin ki sla dilanti la haya, persona cay ta herida paskel. Yeah. Pero ora e ambulans a yega, el a caba di drecha e El a pasa, el a pasa riba e brommer. Eso sí! Ay, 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 ay. E chauffeur di IMSA, you had one job to do, E ruman. brommer a dal un grito, Ay! Pa nan sa cu nan a pasa riba dje. Ay, no. Bueno, Awo- IMSA tin cu meter cheu. Nos amigo Liberato, bo tin Liberato, ku bai wak. bo tin un debe chikito, Liberato. Bo tin un debe chikito pa bo seguro di ambulansa. Señor, eh, eh, señor, eh, como e director otra vez? Dokter, Dokter Reinhard. Em, sí, Dokter Reinhard. Em, bo tin un dos djes plaka pa saka aki pa bo kumpra un, segun mi ta un ko elektriko ta. Ba manda nan bai duna prome auxilio, bo bisa nan ku bo ta Nan bin a ke mata, ambulans. nan mata e brommer. Trape brommer mata. Ba yuda e, e motociclista pero ba mata e brommer. Esta Eso sí. vaina. Un error chiquito basta grandi. Un bon, chiquito no, un error Speed, basta un grandi. error chiquito basta grandi. Pero cosa ku bo pasa. Nan ta pasa tambe. Em, tambe E ta come me koki trobe. E hendenan na San Nicolas ta rabia. Johan a morto, de vuist. Tur nan konan a daña. Kesha smell den frigidaire. Carni, corriente a bai. Nan sa kiko a pasa. Nan di ku nan mira un par di hende mar ta koba pero nan men ta sa, nan ta rabia. Pero anyhow, ban spera ku. Ku e kok sigui fix e nan nan di ku aparentemente nan a koriente bek awor pero nan ta hopi rabiá pasobra e foi trempan i segun nan nan wòrdu informá riba e asuntu aki. Tambe nos a haya penshonadonan di Elmar, hendenan ku bai ku penshun ku tabata trahadó di Elmar no ta kontentu. I mi ta bisa bos dikon nan no ta kontentu. Nan a vosiferá na nos, nan a yama nos bisa nos ku nan a tuma nota un publikashon ku Elmar ta sponsor tumba. I nan a rabia. Dikon? Pasobra ku tur aña e penshonadonan ta haya un komementu di Elmar. Ok. I awor ki nan stòp e. Eso si. Probablemente nan ta bisa no tin plaka. Anthony Roskin atrobe. No, meneer Roskin, bai suave ku pensionado no, pasobra danki na nan awe boso tei no. Anto e ora ei nan a ripará ku boso a stòp nos penshun, no, bon, stòp nos nos fiesta pa pensionado di komementu i asta tin pensionado ku nan nan ta bisa mi ku nan kasá a muri anto tòg nan ta keda haña un krenchi koko ku no ta yega pa nada. I awoki nan a mira ku boso a stòp nan komementu i boso na duna Tumba. Tumba. Bo mesa, kada ken bon por plis tur hende, Anthony mi sa. Por ta boso a kis pa tumba, ok, boso sostené tumba, ta algu tambe ku ta bon, pero e penshonado no a keda kontentu. Sí, ku e penshonado ki ta traha duro, no? Poko tempu na fin di desèmber mi a mira ku na Metacorp nan a hasi un evento speshal pa penshonado. Anto si ku mi no bai kome na na Gloria na PF Chang anto ta bo un tip Anthony e koi ta traha enorme paso hopi di pensionado ni nan ta haña invitashon pa nada mas nan ta hende grandi kaba nan ta traha nan no ta den e rutina Anto e invitashon aki ta un uitje pa nan tambe, pa nan sali, pa nan papia ku e koleganan, konta nan bo sa kon nan tabata atendé kon e tempu ayá, papia ku e gerensia. Den e kaso ki mi a wak esun di Metakor, mi a wak Eduardo de Veer, Gerardo de Veer, tur e e gerensianan nobo, muchanan yòn, awor bo tin Eddie de Veer, Chansley Tromp, Guus Labekor, pero nan ta bai papia ku tur e penshonadonan. Anto na e pensionado ta sinti manera un honor. Bo un director di Elmar invita mi pa un lunch of un dinner pasobra mi a sirbi Elmar tanto aña. Ta costa bo nada e comemento ei. Pero mi ta comprende di biaha mester baha gasto y bo tin cu corta y unda cu bo corta ta haci dolor, mi ta comprende. Pero bo ta haci hopi dolor na e grupo cu a. a aportá pa hopi aña na e kompania aki i i nan ta reklamá i nos tin ku trese nan reklamo. So nan ta yama akinan. Akinan ta tur problema ta end up riba e mesa ki di enfoke. Ke men esei ta un di e kehonan. Pero mi ke duna un elogio awe Speed, awe mainta mi a bai Seitar. Mi tin hopi aña sin bai Seitar. Hopi. Mi no ta di kòrda kua ta e último aña ku mi a kende bai. Mi a bai. Pero mi tin ku nos ta kampion hopi bia. Kual di nan bo bai? E e main Cerro Blanco principal. Anda ta duna servicio nan ainda? Pasobra mi no tin ki nan na postkantoor y esun na Palm Beach tambe tin un tremendo, ami ta na Palm Beach pasobra tremendo servicio. Mi ke mi ke trese esaki pa dilanti pasobra ora di critica nos a critica pero nos nos mester elogia ora tin di elogia. Y mi tabata na Merca Anto mi yu muhé ke kumpra un iPhone diesinko. Pero e iPhone diesinko no ta traha na Aruba den sentido di e ta esun na Merka en todo kaso ta eSIM. Bo no por pone un sim físiko den dje. Ta eSIM. Digicel par di luna pasá kaba a lansa eSIM na Aruba, Seita no a lans'é. El a keda den pending. Anto ora mi ta na Merka mi yu ta no e ban kumpra mi pero nos kumpr'é nos bus'é tòg. Dus m'a koy un kurashi m'a manda un whatsapp pa Shahaira Labat ku ta e mi sa ku mi ta hefe di PR of marketing na na Seitar. Mi di Shahaira bo sa mi ke puntra bo ki tempu bo ta bai introdusié. Anto el a bisa mi pronto. Mi no por pone un fecha pero hopi pronto. Mi di por ta un dia, un siman, un luna. Anto e di komo bo sa menos di un luna. Esaki ta desèmber mi ta kòrda. Anto mi a bisa oke wèl danki mi ta keda pendiente bo sa. I el a kòrda, mi tin ku bisa bo ku den fin di siman mai un el a kòrda mi ku ey Isem a bin. Mi a bisa mi kier, mi ta biaha hopi anto eri mi tin esun di Merka mi tin esun aki. Anto mi a un yamada di un jufrou masha lif mi Keila van der Biezen el a komuniká ku mi el a dam un afsprak a mi ta dies or. Pa mi ku mi señora bai kambia nos isem. Of kambia nos sem pa isem. Dus mi a bai Seitar i Speed. Bo a bai, bo a bai ultimo tempo? No, no. Na Cerro Blanco? No, Cerro Blanco no bai. Bo tin ku bai, ruman. E koi. Papi sa mi ta bai Palm Beach, so einan mi ta topa Jackie Franken. Ingrid, hende ku ora mi yega nan, nan ta. Aki nan bo tin un juffrouw Van der Bies, un juffrouw Werleman. Nan ta den e departamento comercial di sales y ma Pero drenta bo di. bo bai Cerro Blanco paga ainda antes? Mi no, mi no sa. Segun mi sei nan stop. Segun mi no. Pasobra dikon Speed? Unda ami ta kòrda ultimo bia mi a bai, bo ta drenta den Cerro Blanco y nan bo tin tur e balinan pa bo paga cashier kikoni. Nada no ta ei mas brother. Lugar bira full glas, moderno, cu mata memey. Mi ta bay hopi New York, mi ta bay hopi Apple Store na New York riba riba Cos similar. riba Fifth Avenue. Ma sinti mi den Apple Store. Un lugar tur na glas, un combinacion di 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 modernismo, glas y cu naturaleza. Nan ta pone mata den dje. Tur caminda tin mata ta crece. Masha masha bunita, masha profesional y mi ke elogia señor Roland Cruz, director di Setar, mi ke bisa publicamente pa e cambio cu bo a haci den Setar. Mi ta fastioso cu bo no a mustra pueblo pasobra ami no a mir'e. Por taba por net, por taba parece na tele Aruba so y nos no ta mir'e, pero pero ta bon pa bo mustra pueblo con bo sa cambia Setar di acero blanco pasobra e ta anochi pa di dia. Hermano, segun mi leu leu bo tin cu wak bo website. Awel mi no a mir'e. No mir'é, ma keda impreshoná. I no solamente ku e infrastruktura, señor Roland Cruz, pero mi a keda mas impreshoná ku e nivel di servisio ku e jefrouw Van der Biezen, jefrouw Werleman a brinda mi awe. Huntu ku Mili nos a bai, nan a kambia e, nan mester a mester a scan un un QR code pa mi eSIM, anto tur kos ta Tur kos ta moderno. Aki nan bo ta firma, bo ta firma riba un pad, asina ki electronico, nada di pa pen ku papel, ma firma, primi ok, pap, kandela den pipa. Telefon ta traha, un tin sim mas, awor ki ta eSIM, i mi ta masha kontento. Mi a sali masha satisfecho ku un bon servisio ku Setar a brinda i mi ke trese esaki padilanti, pasobra tin bia, ah, ora di keha, tur hende ta keha. Wèl, un adelanto grandi den servisio. Normal mi tin ku bisa ultimo añanan Como compania nos ta hopi bon servicio di Setar den mudamento, ta tin problema cu internet etcetera, Setar a activa mesora, nan a bin yuda nos y nos ta hopi hopi contento. Y awe mi a bay den otro calidad pa telefon y esaki a bin padilanti y mi ke trece padilanti y atrobe ta e señor Cruz ora bo bay saca empleado di luna por fabor den mi nomber hinca un papel pa juffrouw Van der Biesen, juffrouw Werleman di departamento di sales di e sekshon komersial na Setar Seru Blanco. Masha bon servisio nan a brinda awe mainta. Mientras tanto shownan, e hendenan ta mandando yen di koki, nan tur hende ku telefon den man, el a bira manera un meme. E memesnan awor e e e nan ta sinta ta wara yama di dip. Sí, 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 sí. Wa, mi ta mandaba djis algun potret. Marilyn Derksen, nan ta warando bo yamada. Nan ta wardando yamada di bosnan. Mi ta djis mandaba dos kinan pa bo men mira kiko ta bayendo rond. Di esaki ta un, anto mi tin un mas kinan. Anto otro mas. Niun yamada di kavel. Niun hende no sa ken a gana. Bo ta yama esun ku boso kier, e ta bira un kos aki hopi problema. E no tin transparensia, e koki ta bira un problema hopi serio. Of at least duna hendenan kada un un number, anto e ora nan sa presis ku e number ei tabata di bo i bo ta bai reklam'é. Pasobra e koki ta birando hopi erg. Ma esaki ta djis un kiran. Wak un potrèt ku nan a manda aki, esaki ta e style. E hende ta pará ta wara, sintá ta wara e yamada ki ora dip ta yama pa nan kavel. E asina tin mas. Por ehèmpel, ata un otro mas aki, wak. Wak esaki tambe. E, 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 koe me? Hermano, mo mand'é pa bo, no? Ya. Ok, wak esaki. Dip is calling. Dip is calling. Ke men, esaki ta kone ku bo ta haya bo den pa motibu di, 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 di tipo di forma di kambia, pero un, un ta dip pa yuda, no? Ta ora ta bin abou, osea, Di arriba, di arriba. kokolish, bon, kokolish, di pabou, no? Kokolish. E nan bo ta haya hendenan ku Coordinador ta yama disidí i avisá dep ku asina e ko ta bai. Ke men e koki ta manera ègt un Laga mi bèrgwensa. splika si m'a puntra Speed mi ke trese aki padilanti pasobra ora nos bisa A nos tin ku bisa B mesora. Mi ta ya, anto e ora e e loke a pasa ta lo siguiente, aña pasá Speed ta tin un ora nan saka e e ganadornan ken ken a partisipá aparentemente tin un señora abogado sintá den públiko. Anto nan ta saka premio, no? Af premio, mi ta bisa premio, pero mi ke meen nan ta saka nòmber. Nan ta saka nòmber, anto e e nan ta bisa bo sa e e kavel number diesun. Anto nan ta bai e tómbola, notario, bin ku e papel, Anto nan ta bisa Nelson Manuel Cuarto Cabral de Andrade. E ta biba na ta kon mi amo adres si tras Kamay number tanto. Nasi bisa kuando di oktober diesnuebe setenta, sesenta i nuebe. Nan ta menshona bo fecha di nasementu, bo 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 number di persoonsnummer tur ko. Anto e abogado lanta para e di pero mi tin derecho riba privacy. Anto Aparentemente Minister President Evelyn Wever Croes a tuma e koe hopi na serio y e ta di acuerdo cu e abogado cu pakico henter pueblo mester sa cu Nelson Speed Andrade a gana un kavel y bo tin cu haña sa su adres, su fecha di nacemento, su su nomber di su señora, nomber di su mama, su tata defunto, persoonsnummer di belasting. E no ta necesario y e ta nan ta hasta contra ley. Den e privacy wetgeving aparentemente tin ta salvaguardia cu gobierno no por expone bo datonan personal sin bo permiso. Ami no ta hurista, mi no a studia ley, por tanto mi tin cu papia cu nos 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 consehero bo abogado favorito Dello Gomez pa nos mira kico ley ta bisa di berdad, pasobra no tur ora gobierno bisa un co Mi tin ku kere gobièrnu, pasobra gobièrnu ta kampion pa pèrdè tur kaso den korte. Ke men, laga mi papia ku un abogado ku sa di lei òf ku ta ku tin hopi ervaring, pero mi no a papia ku Dello ainda, mi no por bisa kiko ta e ku bèrdat. Mi ta bisa bo ki gobièrnu ta bisa. Privacy wetgeving, bo no por eksponé informashon, dato di hende. Pero nòmber si bo bisa. Awo ami ta haña bo por bisa Nelson Andrade a gané. Bo no tin pone su, bo no tin pone su adrès ku su persoonsnummer, su fecha di nasementu. Nelson Andrade, si happens to be I probablemente lo tin mas ku un Nelson Andrade, anto ori nan dos, nan tres o nan kuater lo yama, anto ora esun yama bo ta bis'é, no, ta esun ku ta nasí tantu di òktober di tal fecha, esei ta esun ta gani. Anto e ananta mi, awel bon. Pero den e kaso aki awor, Evelyn Wever Croes, minister president, a disidí pa saka treshen, segun mi ta komo treshen kavel ku vènt ku pa pa bende ko, pa pa. E hende ka gana kavel i ainda bo tin esun ku ta den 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 reserva ku si Speed no kere anto Harry Patrick a tum'é. Ta komo treshen hende ku dep tin ku bai yama un pa un bisa nan aha abo a gana kavel sinku òf bo a gana kavel shete. Ruman dep no tin telefon ni man ni pa yama hende ku tin ku haña tereno. Bo ta kere nan por yama treshen hende ho pa bisa nan abo a gana na Vondelland abo a gana na LG Smith. Dus Minister President, bo mes ta pone un bala di hero na pia di dip, anto bo ta bisa nan, Kore! Kore duro! Klaro bo manka nano. Por ta e e wetgeving ta bisa esei, pero den realidat bo no tin e mano de obra, bo no tin e manpower den dip pa bo hasi koe. No bo hasié tòg, awel bo tin bai deal awor ku tur hende. Fe siman pasá nan a saka nòmber, ainda un hende no a un yamada. Un tin un hende riba Facebook a bisa, Aha, dip a yama mi, ama gana mi. Mi, mi, mi a gana pa mi por bai e kavel. Dus nos mester buska un manera den futuro kon pa atendé e asuntu aki na un mihó forma, un forma mas efisiente. Nos ta konsiente ku dip ta purba hasi su bèst pa ta mas efisiente, pa por pa por duna un mihó servisio basá riba e tiki personal ku a resta, pasobra gobièrnu a suspendé un kantidat di nan pa investigashon. Awor ki nan ta purba manera, nan ta bisa nos duna nan un chèns pa nan por. Bin bay hala rosea pa pa brinda servicio pasobra yen hende a bay ta tin investigacion nan a investiga politico, ministro, parlamentario, director tur hende e director mes a suspendi segun mi den januari hende ki su caso ta bin dilanti caminda ke el a demanda gobierno pasobra nan a suspende nunca mas nan bin si ke dje bis'e pakico nan a suspende y si nan a haña algo den investigacion ke men tin hopi cos ta pasando anterior e coordinadornan di Mempress a dicidi riba dje a no nos ta bay haci cu e carnaval caminda dep tin cu bay yama tur hende. E ta traha asina, bro. Pa nan hasié, i asina e ta, e ta kausando su debido problemanan. Mi ke trese padilanti tambe un, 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 mi ke trese, nos a lubidá di trese ayer, anteayer, pero ta tin fayesimentu resientemente di un persona masha masha stimá den pueblo, pero tambe spesialmente pariba i brug, ta trata aki di Sanin Dou. Ayera na funeral, Royal Funeral Home, famia y tambe ser kerina rindi e ultimo despedida pa señor Sanin Dow. Na bida e tabata un comerciante hopi stima na Aruba di e temponan di su popular tienda Dowco na Curacabay. Famia Dow naci na Corsou ta conoci pa nan tiendanan Dowco y tambe pa nan amor y pasion pa e mundo di baseball. Mester menshoná den e kaso aki leyenda Tio Dow ta tata di Sanin i Eddie Dow, dos ruman ku den époka ochenta disidí di babin forma nan bida komo komersiante na Aruba ku nan tiendanan Dowco. Su ruman Eddie Dow ta un baluarte beisbolista i komentarista di beisbòl. Ku nan tiendanan Dowco na Playa i San Nicolas, famia Dow semper a kontribuí na Aruba su ekonomia i deporte en general. Famia Dow ta un famia hopi respetá i stimá na Aruba pa ser komersiantenan bondadoso. Den kaso ki esaki ta un relato ku nos amigo i kolega Jan Puts a publiká riba su página i nos ke uni nos mes ta deseá. Un persona hopi pasivo, hopi trankil. Deseá Sanin, e yu tambe yama Sanin. Sanin ta kasá ku Gina, Gina ta prima di Mili. Gina ta yu di defunto Hector Ras, ruman di Larry Ras ku Giovanni Ras, etcetera. Dus Gina ta kasá di Sanin i Sanin tambe ta ruman di por ehèmpel Faridi, etcetera. Dus mi ke deseá famia Dow hopi forsa den e dianan aki, dianan di tristesa. Ami ta kòrda promé ta tin, promé ku Dow ku ta tin Wonko, ta kòrda? Den Columbusstraat. Despues nan a tuma over. Ta tin Wonko, banda di Checkpoint Color. Semper bo pasa bo ta wak e meneer Pelon sinta pafó asina aki. E no ta traha nunka, ta pafó ta sinta. E ta un di, e ta kasá di un di e Downan. Anto ta sinta pafó, anto bo ta pasa ta kuminda tur hende. Anto despues nan a kambia e nòmber Dowco. I mi ta kòrda, nan ta menshoná, Jan Putz a menshoná ku ora a bai ku playa, pasobra mi tin un na Santa Cruz tambe. Eddie ta tin un na Santa Cruz. Ainda Sí, tei sigur. ainda tei. I ta tin esun tambe den, den, den Kaya Grande, tegenover di, di, di Baby Back Grill. Esei tambe ta Aha, na final di kaya. Aha, tambe ta tin. I esun den Columbusstraat Colum- tambe. Columbusstraat no, em, sí. Sí, Columbusstraat, sí. Mari Checkpoint Color. Aha, i bandanan tambe ta tin un. Pero despues, Mi ta kòrda e, ki e mi ta tin- rumannan kada un a keda ku un segun mi i e meneer em, Sanin Dow a keda ku esun na San Nicolas, na Curacabai. Curacabai. Pero mi ta kòrda ki diferensia nan ta bende entre esun di Oranje, di, di No, Nassaustraat. paña, tur ben paña. Tur ta paña. No, tem no mucho di Nassau bai. I mama di nan na pia, bai nan, i, i cats ku, ku jeans ku tuko i nan, i básicamente escuela no Completo. Awel ori un palabra di condolencia na famia Dow i tambe na su ruman Eddie Dow, un persona ku nos hopi respet p'e, hopi konosí. Um, mester menshoná Speed ku nan ta famia tambe, nan toka famia di señora Emily de Jong Elhage i e tabata presente tambe ayera pa entiero. E ta ex prome ministro, minister president di Antillas. Segun mi Emily de Jong tabata e ultimo minister president di Antilla Hulandes prome ku Antilla a kibra i Kòrsou a bira pais Kòrsou i segun mi e ora su prome minister president tabata um, señor, kon mi ta riba? Gayong i ku bai sera Schotte. Schotte, Gerrit Schotte bira e prome minister president di pais Kòrsou i el a bira e ora di mes e prome minister president di pais Kòrsou ku a bai sera tambe pa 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 problema ku korupshon etsetera asina un kastigo te kila sali. I den e kaso ki Emily de Jong tabata e ultimo prome ministro di Antillas, un señora masha masha stima na Kòrsou pero tambe na Aruba, e ta bin regularmente Aruba, ta famia di e Downing aki, e tabata presente ayer tambe den entiero pa despidi di su ser kerido. Un hende ku ta skucha nos, ta mira nos mèrdia, ta masha pendiente, stima Speed ku mi masha, pa kual mi no sa ke ta na Aruba, nos ke Bishita desi. su kas tambe na Kòrsou. Bishita su kas, Kome na su ba kome kas. su kumida tambe. Anos, ami ta kòrda ultimo biaha mi a top'é ta na Hyatt. Tempo Hyatt na Kòrsou tabata na Caracas. Leu ya! Leu ya. Anto, eh, sa sera si Mani aña montaña bai aden ya. Sera si aña of kiko, pero nos a bai un, un reunion di gobierno di Aruba ku Kòrsou, anto e kos bin end up ku mariachi. Tin kantamento di mariachi, etcetera. Ke men sa ta hopi tempo pasá si pa señora Emily de Jong Alhage masha masha forsa den e momentonan difícil ahi ku pèrdida di boso ser kerí. Tin dos or mas 25 minüt. Mientras tanto ladronisia ta kontinuá Aruba. Kon por laga? Ta uno sa kita tawe. Mira aki, mira, mira, mira un video aki kon anda saka scooter for den mondi. Nos kolega Leo German tabata tei, hom. Anto scooter blet blet sa kita so. Nobo nobo. Kos zuiver. Nan a horta scooter, pushe den mondi, anto Nan polis a konfisk'é pa bai kuné. Nan a haya scooter skondí den mondi. Scooter hòrtá. Manera bo ta wak den outo bintikuater ora por ai tras nan pa bo sa kuantu ora tin outo trempan bintikuater ora. Nos ta ei kaminda ruman pa nos sirbi e pueblo di Aruba. Mi ta bai chèk un ratu. Bo chèk unda ta mami? Puntra nan unda ku e ta ta pasobra e e e esaki ta un scooter ku nan a haya. Mi sa den playa si. Den playa ta. Mi sa si den mondi banda di Bushiri. Mi no sa. Mi no por bisa. Pero e ta mustra si ku ta e banda pasobra e kaminda nei ku tur e mondi nei ta duna un indikashon ku por ta e banda pero nan mi chek un rato ku mi koleganan unda haya broma aki? Hato, Hato le bisa. Hato? Well, no mucho leu. Hato na. Hato. Despues di Aruba Aloe. Despues di Aruba Aloe. Den e mondi nan nan mi haya scooter aki. Ta bani casi ala. Ala un tabo, no? Ala ta bordo scooter. Ala ta bo hende nan oficina bai ke scooter ala. Ala ta bibi tras. No, ala tin auto. Ala tin auto. Jesus, kay grandi ta. Ah, mi sabe den gloria. Den gloria bo ta. Pero anyhow, con tal cu esey te na haya bromber y asina tin hopi cos mas cu nan ta hortando na Aruba, pero minister riba un keirumento. E ta na Corsou, e ta na Aruba. E na Corsou, e ta awor ki mi ta kere bai nou, Rakochon ta sinta den marge, ta dal su pisca cu funchi sika zus. No, ta bo sa. Shona 165 ta e number di forenses. Bo ta envolvi den un accidente, yama 165 mesora pa nan bin documenta e accidente. Y e proceso ta bo seguro ta bay mas rapido danki na 165. Smart System Security, alarma di seguridad nos tine, cambia awo. Y seis luna gratis, cambia pa nos y haya seis luna gratis. Esey ta cu Smart Systems. A to Z, Roof and Home Restorations. E problema di bo dak di cas, bo dak di negoshi, No mester bira un problema ku ta yena bo kas ku awa, etsetera, etsetera. Yama nos, nos ta e dòkter, nos ta eksperto. Nos tin awoki un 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 coat spesial tambe ku nos ta pone riba e dak, sirtu kos. Yama nos awe 7 41 48 10 i nos ta bini drecha dak pa bo mesora. I unda ku nos bai, pueblo ta reakshoná positivo pasobra nos ta hasi un bon trabou. A to Z. Atco Heavy Equipment tambe ta ei pa bo. Ku ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, etsetera, etsetera. Atco Heavy Equipment ta hiba un container di un lugá pa otro. Saka container for di waf, hib'é kaminda bo tin ku bai na bo na bo negoshi. Parti di nos servisio. Shor na Nagico! Ey, sigurá bo vehíkulo na Nagico i na pia lo bo no keda nunka pasobra nos tin road service pa bo i bo no ta paga pa e road service. Flat tire nos ta handle e pa bo sin kobra bo. Bo mester usa di takelwagen nos ta yuda bo. Sera yabi den auto nos ta habie pa bo, nos no ta cobra bo. Bateria baha nos ta jump e jump e auto pa bo, nos no ta cobra bo. Esey ta beneficionan extra cu ora bo ta sigura na Nagico nos ta cumpli cune pa bo sin problema. Set on this ta di Office Systems, tende? E set on this ta di Office Systems. E stoel perfecto cu abo mester pa sinta na bo desk oranan largo sin cu bo ta sufri di lomba den futuro ta di Office Systems. Ta e set on this. I na Office Systems den Frankrijkstraat nos tin tur loke bo mester pa bo oficina. Sí, tur loke bo mester pa bo oficina nos tine pa bo. Pasa ka nos un rato. Bin serka nos, nos tin un tremendo servicio, hendenan amabel pa atende bo na Office Systems Aruba. CarQuest ta bende bo oil filter, fuel filter, air filter, tur tipo di material ku bo mester, tapijt, wiper, etc. Nos tine pa bo na CarQuest. Piedra plat. I si bo vehíkulo ta pará, bo no ta haya piesa, nos ta order e piesa pa bo. I tambe nos ta bende verf pa spuit. Spuit outo, spuit boto, etcetera. I mi kier a bisa bo ku esaki ta bai tambe ku e klima di Aruba. Un bon verf e ta. Taira nos ta bende i nos ta kambi'é pa bo. Bateria tambe nos tin pa bo. CarQuest tin tuko pa bo. Yega na CarQuest pa nan duna bo e servisio. Fast Ticket and Branch. Akinan ta kaminda ku bo por kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Bo ke bai biaha? Pa bou di Digicel Boulevard, pariba di Wendy's Boulevard, tin un ofisina di Fast Ticket and Branch. E personal atento ta kla pa yuda bo pa bende bo e ticket pa bo bai biaha. Tambe, si bo ke manda karga entre Aruba, Kòrsou ku Bonaire òf dokumento, nos tin nos mes un avion di Fast ku ta hiba tur kos pa bo, no ta problema. Ey, Blossoms ta warda bo. Bin come awe sin cor na Blossoms. Basi aña, invita bo amigunan bay come na Blossoms hunto cu bo na e mesa cu nan ta cushina y duna show y bo ta join e cushinamento tambe. Tur esey tin. Esey ta cu Blossoms. Eco gas tin bo boti gas tende. Na San Nicolas awo tambe nan t'ey. Patras di ex planta di refresco, drive thru bo ta pasa ruman. Bo no mester baha fe auto brother. Bo ta paga na bentana y nos ta handle e resto pa bo. Saca bo boter bashi pone un boter nobo yen bunita pa bo yen yen pa bo bay cune. Na Tanki Flip tambe nos ta situa no y e servicio ta completo. Bon servicio, hendenan contento ta haci uso di servicio di Eco Gas. Pueblo ta contento cu Eco Gas, esey ta importante. Paskel, awe ta djamarzo, awe ta Taco Tuesday, bo mester awe di come taco. Pasa poko di wak na norte. Si ku bai testi. Si, ey, ey, djabièrnè wo tin segun mi inauguracion oficial. Djabièrnè ta habri? Nos ta bai tei. Live nos ta bai trese Ke pa bosnan. laba manera bolo preto na Nos ta bai brui. na taco. Taco Bell, Palm Beach, Norte- su restaurant. E drive-thru ta habri kaba. Norte que ta crece, no? Norte que ta crece. Bo tin un, un Taco Bell riba Sasaki weg. Awor nan habri un na Palm Beach, cerca di Caribbean Palm Village nan. Ke net ban di lekker. Prome bo bai lekker, ta pasa dal bo bo Taco Bell. Pero en todo caso, y nan na, na riba e strip di Palm Beach, un Taco Bell pa tur e kas den area di Safir, Esmeralda, Westpunt, Boroncana, Curimiao, Turibana, Alto Vista, Sabana Liber, Kudawecha, Palm Beach, kiko mas bo ke? Turibana, Washington. Bucurui, bai sega banda di Tanta Tina ni sega batu laga Randy o Katy pasa busca bo. Sali busca un taco. Pasa dal bo Drive-thru. Taco Bell drive-thru de auto sin aki bai back. Tanta Tina? Tanta Tina. Tanta Tina bo bai ku Rolls den kabei mee pasobra bo no bafi auto. Drive-thru ta. Tranquilo. En da dal Rolls. En da Rolls, no? En dal Rolls, kabei ta nechi natural di norte ta. Norte. Esei te. Tanta Tina. Sí. Awel, shownan, nos a yega na final di otro noticiero di Enfoke. P'e dia di awe nos ta agradeci bo masha pa bo sintonia awe. Y nos ta topa mañan cu Dios su poder cu otro noticiero di Enfoke. Bai poco poco, nos ta stima boso tur. Y Pascal? Te mañan, si Dios ke.